khut betna tawh pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Lamdiang Topa pahtawi ziahziah ni. Khut beng ziahziah ni maw. Gualzawhna la kim ka sa ka biak Topa, na khempeuh kei gualzo thei hi. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cin kei. Hey, hey. Satan tung gualzo pa, sihna zo in thokik. Hey! Na hoihna, na lianna, lungsim kei. I biakpi Topa pahtawi. Lam, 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 Topa phat in lam, thiang, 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 Topa phat in hiang. Ka aw nei khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, thiang, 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 Topa phat in hiang. Ka aw nei khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Halleluiah. Gualzawhna la ken ka sa ka biak Topa, na khempeuh ken gualzo thei hi. Hey, hey. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cin kei. Hey, hey. Satan tung gualzo pa, Topa pahtawi ziahziah. Thokik pa, na hoihna, hey, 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 lungsim kei. Come on. Ho, ho. Lam, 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 Topa phat in lam, thiang, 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 Topa phat in hiang. Ka aw nei khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, thiang, thiang, thiang. Hey, hey. Ka aw nei khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Gualzawhna la ken ka sa ka biak Topa, na khempeuh ken gualzo thei hi. Halleluiah. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cin kei. Ho, ho. Satan tung gualzo pa, Topa pahtawi ziahziah. Hey, hey. Na hoihna, na lianna, lungsim khempeuh. Hey. Lam, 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 Topa phat in lam, thiang, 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 Topa phat in hiang. Ka aw nei khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, thiang, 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 Topa phat in hiang. Ka aw nei khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. I biakpi khut betna Topa pahtawi ziahziah. Halleluiah. Hey, hey. Satan tung gualzo pa, sihna zo in. Hey, hey. Na hoihna, na lianna, lungsim khen. Hey. Lam, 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 Topa phat in lam, thiang, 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 Topa phat in hiang. Ka aw nei khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat. Hey, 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 hey. Topa phat in hiang. Ka aw nei khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Halleluiah. Halleluiah. Gualzawhna tawh thokik Topa pahtawi. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suak. Amen. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hang hi. Gualzo tawh. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suak zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hang. Suahtakna tawh. Hey! Suahtakna tawh ka. Hey, hey! Lungdamna. Amen. Suahtakna. Suahtakna tawh Topa tawh siasia. Na tawh ka aw hi Topa mah. Suahtakna tawh. Suahtakna tawh ka la hi. Hey! Lungdamna tawh ka aw hi. Suahtakna tawh ka la hi. Lungdamna tawh ka aw hi Topa mai-ah. Husang thei khempeuh. Husang thei khempeuh. Topa min phat ta hen. Anna le pahtawina leitung mun khempeuh ah kiseh hen. Leitung mi khempeuh. Leitung mi khempeuh. Tuihual suang ding zo. Amen. Wow. Leitung mun khempeuh ah kiseh hen. Gualzawhna tawh. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo. Halleluiah. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hang. Suahtakna tawh. Hey, hey. Suahtakna tawh. Amen. Lungdam. Hey, hey. Suahtakna tawh ka la hi. Lungdamna tawh ka aw hi Topa mah. Suahtakna tawh. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka aw hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Amen. Lungdamna tawh ka aw hi Topa mah. Suahtakna tawh. Hey. Suahtakna. Amen. Lungdamna tawh ka aw hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka aw hi Topa mai-ah. Husang thei khempeuh. Husang thei khempeuh. Topa min phat ta hen. Phatna le pahtawina leitung mun khempeuh ah kiseh hen. Leitung mi khempeuh. Leitung mi khempeuh. Tuihual suang ping zo. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kiseh hen. Gualzawhna tawh thokik Topa pahtawi. Hey. Amen. Tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hang hi. Suahtakna tawh. Hey, suahtakna tawh ka. Amen. Lungdamna tawh ka aw hi. Suahtakna tawh ka. Hey, hey, hey. Lungdamna tawh ka aw hi. Topa mai, Topa mai. Suahtakna tawh ka la hi. Hey. Ho, ho. Suahtakna tawh ka la hi. Lungdamna tawh ka aw hi. Topa mai. Suahtakna tawh. Suahtakna. Hey, hey, hey. Lungdamna tawh ka. Suahtakna tawh. Hey, hey. Lungdamna tawh ka aw hi. Topa mai-ah. Halleluiah. Tua Topa khut pen pahtawi siahsiah. Amen. Hong suaktasak Topa hi. Na kam gen zaw hi lo. Halleluiah. Halleluiah. Praise. Topa hong itna lungngai kawmin lungsim khempeuh sungkhian Topa pahtawi dih hiam? Hong itna kam gen zaw hi lo hi. A thahat lopi. cin thei kei. Nang na hoih, nang na hoih, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei. Topa aw kei lungdam lua hi, kei nong itna gen cin thei kei. Amen. Nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei. Topa aw kei lungdam lua hi, kei nong itna gen cin thei kei. Nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei. Topa aw, Topa aw kei lungdam lua hi, kei nong itna gen cin thei kei. Nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei. Tua Topa'n pahtawina tang ta hen. Amen. Hong it Topa'n pahtawina tang ta hen. Amen. Tua Topa pat beng siasia dih. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Kam gen zo hi kei Topa nong itna. Lai in cin zo kei Topa nong itna. Oh, deidan tuam nei lo itna tawh hong it ka Pa nangmah na hoih hi. Halleluiah. Phatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Phatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. A sang pen munah nangmah kong koih uh hi. Jesu na kilawm hi. Jesu na kilawm hi. Pathian Tuuno kilawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Ai si li la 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 la. Ai si li la la la. Oh, la la la. Oh, si li la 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 la. Ai si li la la la. Halleluiah. Halleluiah. ciang nong kalsuanpih man Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Ka neih lai hun khempeuh nangma zia van makaih ta in. Na hoihna hong musak ta in. Jesu min tawh lungdam ko in kong ki-ap uh hi Topa ka Pasian aw. Biakpiak khut beng zenzen to kei ni. Hello. Halleluiah. Hai leng uai, tuni-in ah i biak Topa'n hih lai munah hong paisak in ah cidamna hong pia i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni-in Topa hoihna hangin ah na kinosiat un la, tuni hih lai munah nong paikhak pen mi hampha hi teh, mi hampha hi teh lawm ci-in ah maitai takin na kihopih dih vo leng uai. Na kihopih ziazia vo. Na kino nih le thum na nosiat lai vo uai. Kei tun kinosiat khawm lai ding hi hang. Na veilam a te a liang na beng kheuhkheuh inla, pusuak se ken aw lawm na ci o. Kei na taklam a te na hopih leuleu inla, ka muhdah tuate hi na ci o. Halleluiah. Na taklam a te ka muhdah tuate hi na ci o. Halleluiah. I Topa'n thupha hong pia in ah tuni-in ah eite hih sungah Topa in ah ei ZBCA gam sungah om pawlpi 44 Topa'n hong tonpih in, hih ciang gualzawhna hong pia in, mun tuam gam tuam pan pai ziahziah in ah lawptaka Topa i phatkhopna in i minam, i Pasian minthan tawntungna le vangliat tawntungna hi ta hen. Hai leng uai, Lai Siangtho tu tawh ngai thubulphuah hi Isaiah 54 tang 2na i vekpi in ah simkhawm nuam hang. I vekpi in ah dingto ni. Tu tunga i thubulphuh, tu tunga i gen ding Topa kammal ahih manin ah Isaiah panpanin i vekpi in ah tuaktakin, hello, hello, a kituaktakin ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Isaiah 54 tang 2na. Na bukmun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. Khut beng ziahziah in ah tu kik ni. Lungdam ei, i vekpi in ah tu kik ni. I bukmun khan ding, i puan-akte bek a saih bek khan lo ding, i pheituamte, i kawnggakte bek khan lo in ah, i gam le i lei a khan zo ding, i lungsim kha pumpi a khan zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai le lungdam hang in ah khatvei awngkhawm lai ni maw, khatvei awngkhawm lai ni. Shalom thumvei, i khut taklam ta lik in ah, khut lik in ah shalom khatvei, khatvei ka cih ciang thumvei ka cihna maw. En ah i vekpi in ah awngkhawm ni. Khat, nih, thum. Shalom, shalom, shalom. Khut beng. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Hai le, tu-in ah kei hong ciakciak leng hi lo ding ahih manin ah, a masa in ah ZBCA President Pu Sia Kap Tawng in ah hun honna hong nei ding a, tua khit tak ciangin ah ZBCA General Secretary Sia Pau Khai in ah zaksak tuak ahi zongin vai a kisam khempeuh amau tegel khutbetna tawh i sap ma in ah innteekte zinmuakna la sam masa ding hi hang. Hai le, a na kiging thei diam ah innteekte a omna pan un ah hong pai hen la, tu tungah a paikhawm teng zinmuakna la sam nuam. I kim thei dia? Kim thei maw? A kim ah le innteekte zinmuakna la sa ding, tua khit tak ciangin ah Sia Kap Tawng, tua khit tak ciangin ah Sia Khaite, a nih uh hong din leh lah hi, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni. Zinmuakna, vaidawnna la hong saksak inntek pawlpi tungah nakpi takin a lungdam hang. Khatvei khutbetna tawh lungdam ko lai dih ni. Nasep silbawl hih zahta laka la bang phuak, la bang sin man ahih manun ah nakpi takin ah i lungdam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I dam hia le uai? I dam hia ZBCA? I dam hia ZBCA? I dam hia ZBCA? A dam khempeuh khut beng dih ni le. Ei. Nakpi takin ah i lungdam hi. Nungkum i khawmpi in ah Bowling Green, Kentucky panin ah i khentatsa, maikum ciangin ah Dallas khuapi ah ZBCA khawmpi a sagih veina bawl ding hi hang ci-in ah i tangkona tawh kizui-in i lawp mahmah, i ngaklah mahmah, tu-in Topa'n hong tangtungsak in hong musak ahih manin ah tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Nakpi takin i lungdam hi. Hih i khawmpi tu nitak a kipanin ah zing ciang thai ciang nitak dongin ah Topa Kha Siangtho in ah hong ompih nadingin ah muakna khat bawl phot ni maw? I vekpi in ci dih ni maw? I khut tawh, Pa Pasian, kong muak uh hi. Thum vei ci ding tua pen maw? Tua pen a kisinna i pan. Tua khit takteh, Tapa Pasian, kong muak uh hi maw? Te Kha Siangtho Pasian, kong muak uh hi. Takteh halleluiah le khutbetna tawh muak ziahziah phot ding hi hang. Khat, nih, thum. Pa Pasian, Pa Pasian, kong muak uh hi. Pa Pasian, kong muak uh hi. Pa Pasian, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah. Tapa Pasian, kong muak uh hi. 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 Khut beng leuleu ni. Kha Siangtho Pasian, kong muak uh hi. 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 I muak ziahziah Topa'n minthanna ngah ta hen. I muak bangmah in ah tu nitak tu hun a kipanin ah i tawp ni dong Kha Siangtho in hong ompih ta hen. Nakpi takin ah i lungdam hi. Tuni in ah America gam sak panin ah khang, sak panin ah khang ciang dong maw, leiluh panin ah leitaw dong, nisuahna panin ah nitumna dongin ah a kikaikhawm hih lai-ah om ZBCA gam sungah om thu-um mite i hi zongin ah, pawi sima hong pai mite i zongin ah, khuapi 60 val pana hong pai pawi sim khempeuh ZBCA min tawh hong muakin ah na khut uh hong nohsia ding. Ei teng zong i kimuakna in khut beng pha lai ni, ei teng zong. Tua khit ciangin ah BWA Zumpi pana hong pai i siapipa zong Jesu min tawh i muak hi, khut bengna tawh muak ni. Tua khit ciangin ah a gamla panin ah hong pai, dente mel kilah nam deuh manin ah kuamah hong gen lo hi. A gamla pan pan ni in ah Australia pana hong pai ahi zongin, Norway pana hong pai ahi zongin, Myanmar pana hong pai ahi zongin, India pana hong pai ahi zongin, Canada pana hong pai ahi zongin, a dang gamdang om lai hia uai? Gamdang panin ah pawi sim hong pai khempeuh Jesu min tawh muak leuleu dih ni, khut bengna tawh. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua banah tuni takin ah leitung gambup a om online panin ah hong en Zomite zongin ah a kuamah peuh zong, hih panin ah Jesu min tawh i muak hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tutung i thubulphuh na buk mun khat in cih hi in ah, Pasian in Zomite thupha hong pia in ah nidang lai-in ah khamtung mualdawn khuata khawngah a om ciuciau pen tu-in ah mun tuamtuam ah hong zelh in ah, i buk munte hong khansak in ah, leitung gambup ah kizel in ah, a gamla pen Australia ahi zong Norway, nitum nawn lohna Norway khawng dongah Pasian in ah hong zelh mang ahih manin ah hih pen ei adingin ah i buk mun khanna taktak hi a, hih i buk mun khanna, i tenna, i khanna tawh kizui in ah i omna munmun, i tenna munmun ah Pasian i nasemte, Pasian minthanna a kilangsak mite i suah theih kimcian nadingin ah i thubulphuh tawh kituak in ah, i buk mun khan takpi a Pasian gam le lei a khan zo i suah theih nading in ah, tu tung in ah Pasian in ah thupha hong pia hen la, i pai lam tawh kibang lo in ah, i ciah tak ciang in ah tua lungsim tawh leitung bup ah a kizel Zomi hi hang in ah, i buk mun pen a kikhan khin ahih manin ah, hih a kikhat khitnate ah Pasian thu tawh a ton theih nading cih lungsim dimtak le Kha Siangtho i ompihna, Kha Siangtho i sathau nilhna a dimtak tawh a ciahciah dingin Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi. Topa'n i vekpi in ah thupha hong pia hen la, hun nuamtak le lawhcing takin Topa'n hong zosak ta hen. Lungdam. Na siasa mah ngei maw? Na kim na pam ah khat ciat a khut na len inla, Jesu tung pan hong pai nopna na tung hong tung hen ci-in a khut na kilen dih vua, hehpihna tawh khatvei. Khuaipi lal mahmah na pang phot dih vua khatvei mahmah. Halleluiah. Topa'n cidamna hong pia ngiat ta hen. Khadamna hong pia ngiat ta hen. Lungnopna hong pia ngiat ta hen. Pasian Kha Siangtho in nakpi takin na sem ding ahih manin ah, tuni i vai tun dan pen bel ka tuk dan a saih launa a cih tam in ah, tuni limlim a zingsang nisuah pan a den a i lup ding dong peuhmah kuamah mah heh thei lo ding. I phot khatna, kuamah mah heh thei lo ding. A paukhial, a genkhial, a hawmkhial, a kihawmthawh na mu le zong kuamah mah heh thei lo ding. Tuni pen lungnop nadingin den in ah thu ka nget leh ka lungsim ah Topa'n hong theisakna pen bang hiam cih leh, Zomite maban ding limci tam lua ahih manin dawimangpa in ah penalty a sut dingin kithawi hi ci-in Topa'n hong theisak mawk ahi ve. Penalty sut sawm a, a hiang sut khial hi. Khut beng dih ni ei, khut beng dih ni ei. Dawimangpa'n ei teng hotel khawng zong a lem sinsen lua pen i vai tun kuan takte ki-cancel cih mah bangmah hong tamin, ko ngah lo tua cia cih tawh a lai tu dong a ngah nai lo om ding a, kei zong a ngah, ka ngah lam thei nai lo phial hing tu dong. Dawimangpa'n penalty hong sut sawm a, a hiang in ah heh dek lo ding, zong khasia dek lo ding, lungkham dek lo ding. Halleluiah. Inntekte zong gina kei ci dek lo ding. Ei zong bang hanga tung hak zekai, no tua ci, tua ci, zing tungah tung lo maw ci lo ding. Penalty kisut khin ta in ah gawl lo hi. Tua ahih manin ah hih pen Topa hong hilhna kha thusim lianpi hi. Tua ahih ciangin ah nakpi takin ah lungdamna lian ahih manin, tuni zing ciang thai ciang sungin Zomite maban ding kum 100 dong a ding Topa'n na lamdang tampi sem ding hi. I kha ding zong sem ding, i taksa zong sem ding ahih manin, ute naute, na na nuih hiuhiau un. Na na nuih hiuhiau un la, na heh sawm leh na nui lai lecin, na lamdang tampi hong piang lai ding hi. Tua khat vek kivaikhak hi hang. Thuzaksakna nei masa ni, tua khit tak ciangin ah mel kilahna kitangsamte gen ni. Hih biakinnpi bang, biakinn pen Zomite nei nai lo deuh i hih manin, i kawm ahih manin ah, nambat khat, inntek a biakinn neite in ah naupang vak peuhmah kuamah om lo ding cih khat nang kham lian uh ei guai. Naupang vak kuamah om lo ding, a nute a pate gei om cinten dingin, hih pen biakinnpi hi-in kimawl nading mun hi lo hi ci lian ei den in ah. Tua hi lian ei. Pasian min phat a i om pen a phamawh hi loin, naupang vak suk vak to cih peuhmah om lo ding. Hia khawng a nunga taitaite zong a neite na kan un la maw? A neite no a tek na kan un la, limtakin na kem un. Tua pen den a inntekte in khauh tak a hong vaikhak ahih manin ah hi thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, hih bang biakinn en i neih ciangin ah, zan thapai in a tate kimawl zong phamawh lo ding a, mi a hi mawk ahih teh i keppih kul ding hi. Siavuampite khawng na telkhial vanglak leh na mithek nawn kei kha leh i lungkham lo ding ahih manin ah, limtakin ah en keppih ding, sianthona tawh keppih ding. Tua ciangin ah, hoihtakin ah na keppih leng mailam teh amau a kawm sima na na pia den ding uh hi. Tua ciangin ah, tuni tak pen ahih leh bel i vai tun hun kibang lo ahih mah bangin, i hunte zong hong kibang lo thei ding a, zing ciangin ah nai 7 hun in ah worship te a kipat theih dingin i hanciam, tuni pen nai 8 val deuh maw? Zing ciang nai 7 a kipan lian ding hi hang cih tua zong gen nuam hang in ah, nasia takin ah tha la khawm ni. Tua tak ciangin ah zingsang pen breakfast pen nai 7 le lang maw, Sia Huampi, 7 le lang pan 8 ei a? Ha? Hi lo. Breakfast om lo hi mate. Hi zaw ve om mate. A tel lo hi zaw hi ngei ken. Breakfast om lo. Om lo ciangah a kine lo ding hi zenzen loin mun khat ah kipia lo cihna hi bek hi. Tua ahih manin ah tua pen nasia takin ah ei takin ah a lemlemna mun ah na dingin ah, tua a lem kei leh zong thu ngen to lehang Topa nang sem zaw lai ding hi ci tua. Tua hi ding hi cih tua zong gen nuam hang. In zing ciangin ah nai 8 panin ah, devotion kipan ding a, tua tak ciangin ah seminar kinei ding a, tua tak ciangin ah business meeting kinei ding hi. Tuate pen a hun zui-in kizasak ding hi cih tua gen nuam hang in ah, tua tak ciangin kidemna tawh kisai pen khuai-a zing nitak kidemna om ding hi. Khuai-a kidemna om ding a, tu ciang hong pia pawlpi 44 a phak nadingin ah tamin sam nawn lo hi cih tua hong gen nuam ing. Kidemna tawh kisai maw? Pawlpi 44 a kidem nadingin tamin sam nawn lo ahih manin ah kidem lai dingte in limtakin hong pia un cih tua kidemna tawh kisai gen nuam hang. Tua tak ciangin ah Sia Hau Pui in ah USA vial tampi sawm ing in, ngah zo het keng in, ka laibu hong kha keng in, hehpihna tawh i mite in hong na leisak hen ci vaikhak ahih manin ah Sia Hau Pui laibu zing ciangin a kikoih ding a, a leisak zo dingin ah, lunggulhna i neih ding thum nuam ing. Tua tak ciangin ah Zomi Bible a kici Reverend Suan Khan Thang i a bawl, tua zong a hoih mahmah Zomi Bible ahih manin ah i leisak zawh ding bu khatte sawm hi ding hi cih tua hong gen nuam ing. A kitangsam om leh a hun zui-in kizasak ni in, a diakin ah nakpi i lungdamna gen nuam hang in, hehpihna tawh mel kilahna lamah pai ding ahih manin ah, ZBCA OB teng hih lamah hehpihna tawh kah phot dih vo. Amah a kilak taktak ding hi ta tun maw? Kipulak ziau cih bangin ningniang nawn lo, a kilak taktak ding hi ta. Hih lamah maw, hih lamah, pai un la. Ei pen a innte kician a dingkhol dingin, mel kilahna dingte i sapte amau en a na muakkhol ding hi ve. Themkhat na neh to lai uh ziam, a mong pan na pan vua den ciah i lawmte lam a zal phei ding ta maw? Tuni-in ah BWS pa Doctor Elijah in zong lai hong khak in, BWS Zumpi Aitang in ah Doctor Philip Nation hong pai hi. Kei pen tu laitak lian in ah Europe gam Denmark ah Pasian thu gen dingin na pai ka hih manin ah BWS gambup aitang in kong lungdampih mahmah a, Doctor Philip Nation pen BWS Zumpi min tawh hong pai hi ci-in hong na ciaptehsak un cih tua hong genna pulak ing. Tua tak ciangin ah America gam sunga biakna denomination 40 kipawlna CCT USA a kici Christian Churches Together USA Zumpi panin ah zong lai, lungdamna lai khat hong khak in, a dangte mel kilahna bawl man tua temcik khat, hong sim ning in. To the 2019 General Meeting of Zomi Baptist Churches of America. Dear brothers and sisters, I send you greetings on behalf of Christian Churches Together USA. With you in the body of Christ, we are living in a challenging times. Every generation has been presented with their own challenges, but the divisions that our country is experiencing is threatening the very core of our democracy. This is why Christian churches together and your participation in our fellowship is so important today. We are witnessing to the whole the world that Christians from different traditions and with different theological perspectives can live together and celebrate the unity that is ours in Jesus Christ. God is giving the church an opportunity to witness to the power of the gospel in the midst of a culture that is increasingly moving away from placing its full trust and dependence in Him. May the Spirit of Christ empower you during your time here, so that when you leave, you may go in the power of the Holy Spirit to be instruments of God's peace in a world that knows no peace. God is calling you for such a time like this. Rejoicing in the Lord always. I will say it again, rejoice. Reverend Carlos Malvar, Executive Director, Christian Churches Together USA. Ci-in ah America gam million 100 kipawlna, biakna namkim teng i kipawlnapi panin ah ei tunung kum in ah full membership la ahih manin tua zumpi panin ah lungdampihna lai hong khak uh hi cih tua hong gen nuam ing. Ahih leh tu-in ah nel kilahna bawl ni in, tuate a ban in ah pawlkhat i la kahtosak ni in. It is a great joy and honor for us to introduce Dr. Philip Nation. He is the Director of Advancement and Global Impact Churches of EWA. So I would like to call, please come forward here. And khut beng ziahziah phot dih ni, hehpihna tawh. We just want to present a small gift, which is certificate here. Zomi Baptist Churches of America, affiliated to Baptist World Alliance, affiliated to North American Baptist Fellowship, affiliated to Christian Churches Together USA, presents certificate of recognition to Dr. Philip Nation, Director, Advancement, Global Impact Churches, BWA, in grateful appreciation and recognition for your outstanding leadership and contribution to the success of Zomi Baptist Churches of America. Enlarge the place of your tent. Reverend Dr. Tu Cin Kap, President, Reverend Pau Khan Khai, General Secretary. Now I call upon our President, Dr. Kap, please come forward and give this special gift to Dr. Philip Nation. Khut beng ziahziah dih ni. You can stand here. Ahih leh tu-in ah lasa dingah i sap i sanggamte mi thum kisam in gam thum pan kisam hi. Gam khat mi khat hi lian hi. Nih cih bang hi lo, khat. Norway panin ah sanggampa lasa siam J.K. Kam. Na sia veve ei. Norway. Tua ciangin ah Australia panin ah lasa siam Esther Sian. Tua tak ciangin ah India panin ah i sap lasa siam Rody. Ropui pan a pai tua pen maw? Nungak khawng ahih man vua a lip ot, a lip ot bek hi uh cin. Pasal hong nei khin le tua awngte pen hong dai dih lel mawk ahi ve. Nupi a lasa mi awng kei ci khawng tam het lo mawk a, leitung a lamdang ka sak tua zong. Ei khawng zong i tangval lai-a laisakte mi awng in, tu khawngte a awng nawn lo bek hi inah. Tua ciangin ah tu tungin ah a diakin sap ngam ding a zong i ngaihsut loh siate le i gam makaite khat le nih a tungah sam nuam lai ing in. BWA in ah Kawlpi phualpi a nei ZBCM. Tutung in ah full membership a piakna leitung gam 125, convention 240na dinga full membership a piakna laipi sang dinga Kawlgam pana hong kuan ZBCM President le GS pa hehpihna tawh mai paito dih vo. Laipi a ip sung uh a puapua lai uh hi. Nipi ni ciangin ah i gam buppi ZBCM in ah bawngtal khat go in ah lungdampihna kineihpih lai ding hi. Tua tak ciangin ah sap dinga zong a kingaihsun ngam lo manlah mahmah kawmkal ah Zomi Innkuan USA in hong na sapsak zenzen in tuni in ah Kawlgam a Zomi kumpi nasem khempeuhte le gamai tangah hong kuan viuveu MP Pi Ci Ngaih Mang hehpihna tawh mai paito ding lamah sam nuam ing ei. Khatvei khut beng dih ni. Phot in ah. Tu-in ah hehpihna tawh Zodial piakna, Zodial, ya, Doctor Philip ahi zongin amah Zodial khat pen in tua tak ciangin, ya, nupi makaite in ah, dial awh ahi lo, awmsuan. A gelte hehpihna tawh a vaihawm teng paito semsem dih vo. A nawh thei pen in hong hih zengzeng dih vo. Tawmveng ding lai vet nung ei. Mel kilahna kipan to hi panin tua teng pen amah a pulpit tawh kisam pak hi. Doctor Philip Nation puan laisan piakna maw? Nupi, numei, gambup numei makaite sung panin ah hong hi ding a, tua tak ciangin, nungakte in ah awmsuan piakna hong nei ding hi. You please come forward here. Amah maw? Oksak dih. Ai ve. Khut beng ziahziah ni ei, khut beng ziahziah ni ei. Awmsuan a banban in pia phot dih vo le, awmsuan pia phot dih vo. Man maw? Lungdam ei le, na man le, na ciah phot dih vo le. A ban zom to ni ei. Awmsuan a ngahna lote in suang semsem un la, tua tak ciangin ah mel kilahna kizom toto lai ding hi. Man nai dek lo maw? A man nai dek lo hi. Limtakin na suang vo. Lungdam ei le, lungdam ei le, lungdam ei le, lungdam ei le. Tutna tu phot ni. Phot ni na maw? Phot ni na. Den ciangin ah, a kitangsam om leh, kisam kik zaw ni. Ahih leh tu-in ah lungdam hi. Tu-in ZBCA gam sungah department a sem a diakin khangno committee khempeuh hong dingto ci namna pan hehpihna tawh khangno committee teng, youth committee teng khempeuh khutbetna tawh pahtawi dih ni, khutbetna tawh pahtawi dih ni. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei tu vo. Numei ah women committee khempeuh dingto dih vo, hehpihna tawh nupi lam pawl, numei lamte. Hei, na sia lua, na sia lua, na sia lua. Koi ah, koi ah dang teng. Lungdam ei, lungdam ei tu vo. Tua ciangin ah music, a music makaite zongin tuni taka music tum khempeuh hong dingto dih vo, photphot in ah, vekin ah. Worship te zong dingto dih vo, worship khempeuh zong. Worship lam khempeuh hong dingto dih vo. Ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Media lam tua, media lam tawh kisai a, media committee ahi zongin tuni a a sem khempeuh hong dingto dih vo, hehpihna tawh. Media lam a tavuan nei khempeuh, tavuan nei khempeuh. Ka license na sia lua, na sia lua, na sia lua. Ei, lungdam lua mahmah ei, lungdam lua mahmah ei. Tua tak ciangin ah Kawlgam pana hih pawi a dinga hong pai kha, i sap kha ka zongin, hi ta leh kisam khat ta kei leh tuni in kei ka om loh phamawh ding hi ci-a inntek tang taka Kawlgam pana hih pawipi a ding, pawipi hong kihel thei teng, Pasian nasem ahi zongin, gam le lei makai ahi zongin, a om khempeuh hehpihna tawh ding dih vo, Pasian nasem ahi zongin, i vekin ah Kawlgam pan hong pai thei khempeuh. Kawlgam pan hong pai thei khempeuh. Khutbeng, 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 khutbeng. Na sia luai lo maw, na sia luai lo maw? Kawlgam pan, Kawlgam pan, Kawlgam pan. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Lungdam lua mahmah ei. Tua tak ciangin ah ZBCA gam sungah Pasian nasem, Minister Council sungah a kihel mi 50te lakah hong om thei teng dingto dih ni, hehpihna tawh. Pasian nasem pastor, Pasian nasem pastor khempeuh dingto dih ni ei. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, na tu ziahziah dih vo, na tu ziah dih vo. Tu tungin ah ordination mi giat a kipia ding hi lai hi. Tua tak ciangin ah India gam pana hong pai thei, hih pawi vai dinga hong om thei, India gam pana hong kihel thei sangkahte zongin, hong pai khate zongin, ya, lasa bel gen khin takte, a dang pai thei khempeuh ding dih vo. India gam pan, India gam pan. Ei lam, ei lam, ei lam, ei lam, ei. Sanggampa Samuel maw? Samuel hi ei, lungdam ei, lungdam ei. Canada pan hong pai thei om hiam aw, Canada pan? Canada pan hong pai thei om hiam? I om kei leh. Om kei leh zong a na sia hi photphot. Hi tak ciangin ah, den in ah, a tungah bel hong sam keng in ahi zongin ah, BWA Zumpi, BWA General Council a a khatveina Zomi min tawh officially a International Baptist Theological Conference ah a kah ngeu, Zomi min tawh officially taka Zomi min ngeu a leitung bup a Theological Conference ah a kah Dr. Cin Sian Khai, dingto hen ko lam hiam aw? Dingto dia khat vei tuam vilvel in ah. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei. Tu-in a pawlpi, a pawlpi in ah sap cihtakin sam dingin hong ding mai dih uh a hehpihna tawh. Tuni pen bel kei a kipan kuama min kipulak lo hi cih tawh hong gen nuam ing. Tuni pen min kipulak lo, khinkhian a kidingsak hi cih maw. Kong pulak khakte pen bel kipulak kha hi bek a, kei zong kipulak nai lo hi cih hong gen nuam ing. Min kipulakna om nai lo hi. Hai leh Agape Mission Church Nashville pan hong pai khempeuh dingto dih uh a hehpihna tawh. Na sia lua mahmah ei, ziahziah mai, na sia lua. ZBCM of Tulsa pan hong pai teng khempeuh. Ehei. Lo Cing Lian Ngelte bang ei. ZACC Pensacola pan hong pai teng khempeuh. Khavei, khavei. ZCC Denver pan hong pai khempeuh. Laisai, a laisai, a laisai, a laisai. Sia Tual Mang bang huphat tuak kisa na khut bang lam diaidiai bek ei. AZBC Fourth Ward pan hong pai khempeuh. Ka lai, ka lai, ka lai, hi lamah a pawl khavei, khavei. ZCMC Portland pan hong pai khempeuh hehpihna tawh. ZCMC Portland pan. Lungdam ei. AZMC Houston. Na si ei hite, na si ei. BZCC Louisville. A lai, a lai, a lai, a lai, a lai. Hite tam pen ei, hong pai teng. ZBC Seattle pan. ZBC Seattle pan, i lamah, i lamah, i lamah, i lamah. Khavei, khavei. ZZBC Indianapolis pan. A lai, a lai, a lai, a lai, a lai. Khavei, khavei. ZCC Twin Falls pan. ZCC Twin Falls pan. Siapate innkuan, Sia Mungte innkuan pai. Pai mah. ZCC Saint Louis pan. A laisai, a laisai. Kheukheu ngen. Na si ei. ZRZBC Grand Rapids pan. Hey, zia lamah, zia lamah, zia lamah. ZCC Bowling Green. Khavei, khavei, khavei. ZCCC Battle Creek. Battle Creek pan paite khempeuh. Ei, lungdam ei, na tu au lungdam ei. ZBC Owensboro pan. Ei, zia nung lamah, zia pekpek ah lianpite, na sia lua, na sia lua. ZEC Houston. Na sia vial ve, hupha vial ve. ZFBC San Antonio. Na lai zia nunung lam penpen a maw. Khavei. ZCC Austin. A laisa nunung lam a khavei, khavei, khavei. ZCC Des Moines. Des Moines, Des Moines, Des Moines. Na sia ei, na sia ei. ZBC Marshalltown. Marshalltown, Marshalltown. Lungdam ei. ZCC Salt Lake City. ZCC Salt Lake City pan. A vanleng uh hong tung dekdek ci ei. ZBC Portland. Te zong vanleng tawh lam a tang hang leng eveu te vive hi ei. Khavei. ZACC Seattle. Vanleng mah tawh mi 30 val hong leng zen sam uh ei lawmte zong. ZEMC Chicago. Lungdam ei na tu o. ZCC Fort Lauderdale. Na sia ve. Zia, zia. ZCFC New Bern. New Bern pan pai mi nih hong pai ei. Tua tak ciangin ah EMC San Antonio. A lai, a lai. Dawi lopi ziahziah. ZMC Columbus. Ka lai, ka lai, ka lai. Na si ei. IZBC Indianapolis. Ka lai sai, ka lai sai. Dawi kei ei. LZC Lincoln. A lai sai, a lai sai. Eu huan to ve. AZCC Arizona Phoenix. Tawm mahmah kei zel ei ziate zong. ZCC Lansing. A lai sai, a lai sai. Eu mahmah sam e siapa zong. HZCC Buffalo, New York. A vanleng uh delay ci e. ICC, Sheboygan, Wisconsin. Ya tekah, dingto, dingto, dingto. A laisai, a laisai, a laisai. Lungdam lua. ZBC, Chicago. Ya, ya, ka lai, ka lai, ka lai. Tukhawm lo a tangtut ciucia. Philadelphia, Zomi Church, Philadelphia pan. Philadelphia pan. Hong tung nai lo mah in ci ei. ZCC, Lancaster pan. Tung nai lo. Zomi ZTBC, Fond du Lac. Ka laisai, ka laisai, ka laisai. Dawi mahmah kei ei. Tua ciangin ah CMC, Melbourne, Florida pan. Melbourne, Florida pan. Tung nai lo maw? Tua ciangin ah Pittsburgh Zomi Pawlpi pan, Pittsburgh pan. Tung nai lo. Baltimore Zomi Pawlpi pan. Ka laisai, ka laisai. ZLCC, Atlanta. I lam maw? Na siei, na siei, na siei. Lungdam ei, pawlpi 44 panin ah, a i ten hi kaikhawm man nakpi tak lungdam hang. Topa in ah thupha hong pia inla. Tua ZBC a sungah pawlpi ahi lo, khua tuamtuam pan hong pai, hehpihna tawh hong pai teng khempeuh hong dingto dih vo. Mun tuamtuam pan pai. Follow, dingto, dingto. Koi khua pan? Ha? Dumas! Lungdam ei, lungdam ei. A dang om lai hia, a dang om lai hia, a dang om lai hia? A dang om lai hia maw? Hong pai tampi om ve aw. Hangsan vo. Kipasalsak un. Din ngamna zong thupha khat hi. Tua tak ciangin ah, Alabama panin ah, Doctor Kilen Cite nupa. Dingto dih vo. Alabama mah hi a. Alabama mah hi ei. Na sia lua uh ci, na sia lua uh ci. Tua tak ciangin ordination muak dinga hong pai tuamtuam khempeuh hong dingto dih vo. Ordination ngahte muak ding hong pai khempeuh. Ordination ngahte muak ding hong pai khempeuh pina tawh. Nipi ni ciang maw, Nipi ni ciang. Nipi ni ciang. Reverend Doctor Zel Khua Suan. Kawlpi nuaisiah khempeuh ah Zomite lakah Pasian nasem masa penpen khat hi ei guai, khutbeng tawh pahtawi dih ni ei. Kum 25 a pha ding i pan hi. Lungdam hi. Ai leh, mangngilh kha ka om hiam uh? Inntekte maw? Inntekte gen na lo ka hia? Aw, amah inntek ahih nak leh a nunung a kikoih hi cih amah thupi ngaihsut ahih manin maw? Inntekte, ZTC Dallas pawlpi bup. Hehpihna tawm theite dingto dih vo, Dallas pawlpi. Inntekte na siat dan zen bel, hih lanmung i cihte khawng peuhmah lankoihna khawng ka piankheh zawh, hih cia hih bang lanmung hoih mu nai lo hing. Nakpi takin a hanciamna uh thupi lo mahmah, thupi lo mahmah ahih manin ah, pahtawi hangin. A siapa bang uh vaivan in ah koi teng om hiam kithei zo nawn kei zen in. Kana khua mopawi bangah a vai teng lemmel lo a, a bu khawng lam khau hiam ah. Kuamah in hong tai nawn lo ding na heh kei uh, na khasia peuhmah kei un, kinuam lua hi. Cih tuni in ah kampau khelh khawng na zakna vok ka neih khak om leh zong hong na maisak ta peuh un, ko heh nawn lo hi ung cih tawh gen nuam ing. Lungdam hang. Tu-in ah i Zogam aitangin hong pai MP Pi Cing Ngaih Mang tungah interview no khat nei nuam hangin, i minam bup ah i theih ding pawlkhat hong gen le ut ahih manin ah hehpihna tawh amah hong pai henla interview no khat nei nuam hang. Hehpihna tawh President Pu hong kahto inla, President Pu hong kahto inla, ka dot khak loh Hong huh phei le cin maw, ka tawh kha lawm le maw. Na dip ko kei o, bangbang ci kei nu ngei. Na lawmpa zong hi om ei. Ai le guai, gam khangto le gam thupi taktakte pen Pasian nasemte le gam le minam makai nasemte a kipawl thei gam pen gam khangto le a cidam hi. Halleluiah. Pasian nasemte, gam le lei minam makaite hong kingimneih a, hong kigensiat a, hong kilangpan le tua gam le minamte pen a sum ding hi a, hong kilet a, hong kikup le tua gam pen a cidam ding hi. Tuni-in ah i Zogam, i Kawlgam bup ai tangin, i Zomi bup ai tangin, Zomi min tawh party i neih vingveng khat in Kawlgamah, Zogamah mun thupi, mual thupi, dinmun thupi hong ngah ciangin, hih pen i minam bup i lungdamna, i Pasian lungdamna hi-in, party dangte a gualzo tak ciang, siate hong pai unla lungdam kohna thu ngetsak un hong ci om lo a, Zomi party ten a gualzo takteh, siate aw, hong pai unla lungdam hong kohsak un ci ahih manin a kilamdanna hong tuah hi pah hi. Tua ahih manin hehpihna tawh tuni-in i gam bup ai tangin, tuni-in ah i itna, i ngaihna le amaute tawh i pankhopna i lahna in ah tuni-in ah hih lai-ah a dingsak ahih manin, ZBC sungah om pawlpi mi tu laite in 6000 val ki-omin, pawlpi 44 kipha-in, Pasian nasem 51 kipha-in, state 25 ki-omin, khuapi 39 ki-omin, tua khempeuh in i Pasian le i Zomi pen zaza khat a kidinpih, a ki-it hi cih masa in gen nuam ing. Tua ahih manin tuni-in ah, tu laitakah na panmun bang hi a, tu laitak lianin ah, hih lai-ah bang vai pai na hiam cih thei khol lo ka hih manun ah hehpihna tawh hong gen pak le cin hong gen nuam ing. Lungdam ei. A masa in ah, siapa in ah bel mi khua hong dong masa in ah ken kong gen nop ah, kei kong paina pen siapa in ah zong den a hong gen khin a, ZIUSA Forum hong pai ing. Ahi hangin ah ZBC khawmpi om ding a cih ciangin ah, Hluttaw kihong ding ahi hangin ah zong pai ngam lo, ciah ngam lo in ah, hih khawmpi ka kihel lo a ka ciah ding ut lo ka hih manin ah, hong kihel hi. Khawmpi sim dingin ah thungai ding pai ka hih hangin ah, siate in ah hih bangin ah a mai-ah hong dingsak ciangin ah, hih a zahtak huai sia tampi tak lakah ka din ciangin ah, a dintak lo kei lellel hih dan ka din ciangin ah angtang mahmah ing a, hih bangin ah thu hong gensak, hong dingsak mimal khat ciat le makaite tungah lungdam ing cih lungdam hong ko nuam ing. I gam a dingin ah, i Zomi in ah, i Zomi pate in ah mun i ngah ciangin ah, a masa in ah, i pate in ah mun ka ngah ding a candidate ka lut ding ciang bang kalsuan masa uh hiam cih leng, ko pen Lai Siangtho, Pasian mai le i Zogam a lan tawh kiciam un ah, thungetna Pasian mai a kiciam in ah, ka hihsahna, ka theihna, ka pilna, ka siamna, ka nuntaknate gam le lei a ding kipia ding hi ung ci kiciam in a kalsuante hi ung cih tua, Pasian mai a kiciamte hi ung cih tua ko i a masa in ka kalsuannate uh tua hong gen nuam ing. Ka khit ciangin ah, parliament ah ka lut uh ciangin ah, kei kia dinmun bek hong gen ding hi leng cing lo ding ahih ciangin ah, ko parliament ah telcing mi guk kitelcing a, pyine ah, state ah mi nih hi a, mi nih lakah hih ah i Pu Pau Lun in ah minister ngah hi. Tua khit ciangin ah ko Pyithu Hluttaw cih pen no hih tengah Congress ci ding na uh hiam? Tua munah mi nih hi a, i Pu Cin Sian Thang le i Pu Kham Khan Thang in ah tua tengah mun hong ngah a, ken, kei le i Pu Gin Kam Lian in ah, senator ci a minam ah tua tengah mun hong ngah ung cih, nihta nihta mun khat takah Pasian in zong a kikop thei lian dingin ah mun hong pia hi cih tua mun hong piaknate hong gen ning. Tua khit ciangin ah ko parliament sungah kei pen Upadi Bill Committee, Amyotha Hluttaw Bill Committee ah kihel ing a, tua bek tham lo, hih a Union Pyidaungsu Hluttaw, hih a Senator le Congress a kihelna mi 600 val sungah 15 bek kihelna sungah a sang pen upadi ki-atna Joint Bill Committee ah zong na kihel thei ing cih tua Pi Thang Suh Sin ah zong na kihel thei ing cih. Khut beng ni ei. Tua khit ciangin ah i Pu Kham Khan Thang pen Pyithu Hluttaw panin ah amah hi a pilna lamah i education promotion ci dingah pilna lam khantoh nadinga hihna kalsuanna ah amah secretary ngah hi. Tua khit ciangin ah i Pu Gin Kam Lian in ah Human Right Committee ah mun ngah a, i pupi i hi i Pu Cin Sian Thang in zong Human Right Committee ah mun ngah hi cih tua mun ngahna teng. Siapa nong theih nong mun ngahna teng hi pah ti ven mate. Hi mai lungdam ei. Tua leh Zomi min tawh minam party i neih manin met kisa zaw na hi a, met pha lo na hi a, neih taksa lai na hiam, ahih kei leh i lawhcinna khat le nih nong gen thei ding hiam? Zomi min tawh i din pen leitungah i minam i hihna, i metna le i hamphatna pen hi ci leng kikhial lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tunah i gam i lei ah tu laitakin ah thukhunpi hi. A beisa zong hih tengah na pai manah i Kawlgam i dinmun thei uh teh. Tu laitakin ah i dinmun kikhel ta a, i dinmun kikhel ahi hangin ah a kikhel khin nai dinmun hi nawn lo, hi nai lo in ah ei le ei ki-ukna self determination i ngah theih nading le federal i ngah theih nadingin ah mapanna tu laitakin ah 2008 kipuahna ah i minam tawh i din hangin ah Chin Pyine buppi ah a makai in ah en ding hi lehang Kawlgam buppi ah ei bek Zomi min tawh ei ZCD bek pha kha hi hang cih tua pen hong gen nuam ing. Tu laitakin ah tua i Pu Gin Kam Lian in ah tu laitakin ah mangpang in ah tua tu laitakin ah policy a laitak uh le a kisung laitakin Hluttaw channel te en le uh cin zong tampi tak na mu thei ding a, hihte pen bang hang hiam cih leh i minam vai, i tate vai, i khang vai, ei vai en i hawm theih nading a mal kalsuan ahih manin ah i minam tawh i dinna pen hampha hi hang a, hih ciang i din nadingin ah zong a beisa a mimal khat ciat i i thungetna le Pasian nasemte mai khitui naptui tawh nong thungetnate hangin i gam a kihonna hi a, tu laitakin ah Kawlgam ah Zomi tang dingin ah ma kipang a, tua bek tham lo Chin Pyine buppi tang ding ma kipang hi cih tua pen i hamphatna hi cih tua hong gen nuam ing. Lungdam ei. Tua leh 2020 mai kum teh kitel ciang Zomi min tawh i party in gualzawhna ngah leh bang i gam a ding, i minam a dingin lamethuai om in na om hiam? Gualzawhna a ngah hi zenzen leng bang i sep beh ding i vision bang om hiam a tom in ah? In ah i 2020 i luh loh pel lo, pelmawh a, bang hang hiam cih leh tunah Kawlgam ah parliament ah i Zomi i cih a singkung pen a po pan hi. Gah nai lo, pak nai lo hi. A gah dong, a pak dong, i tu i tate nek theih dong dingin ah ei le ei i din theih nading ciang ma kipang ding a, pel lo din kul hi cih tua i din kul nang gen nuam ing. Tua pen i policy vai, i din ding vai hi a. Khit ciangin ah a nihna tunah tutung in ah i khua i tui kizopna lampite hi ta leh a mei vai bang vai teng vai tampi tak infrastructure teng kihawm khin ahih ciangin ah mai-ah kalsuan nadingin ah nuntak nop nadingin ah zong mai-ah pang dingin ah mimal nuntak nopna GDP khan nading zong vaihawm ding hi ung cih tua zong gen nuam ing. Dam ei. President pa na dot nop a mia. President khat khong dok deuh. Hi mang tutung hi ta leh nungkum in ah hi ta leh BWA khawmpi ah nong khial khak man nakpi takin ah BWA lungdam hi ung ci. Kei zong lungdam hi. ZBCA. ZBCA, BWA. Zan mahmah hong ciah kei ciang a maw, Bahamas pan a. Lungdam hi. A BWA zong kilungdam veve khong om hi ta maw. Lungdam veve te maw. Nakpi takin ah lungdam ung ci. A masa pen hong gen nuam ing in ah. Ko siate a diakin ah, politician hi khol lo ka hih manin ah ka theih loh tampi tak om in ah, a diakin ah Kawlgam ki-ukna a nopzawk nadingin ah a cikhan upadi cih bawl thak ding cih tawh kisai. Nang bang a diakin ah upadi lam hi deuh na hih manin ah kibawl toto in ah nung mahmah khawng ah meeting tuamtuam om ahihna tawh kizui in ah, bang ciang lawhcinna om in na om hiam cih leh tua lawhcinna om leh i gam a dingin ah bang phattuamna, i hamphatna om deuh tam gam mite a dingin? Hih kibawl zo leh i gam a dingin ah phattuamna tampi tak om ding hi. Tunah gentehna in ah America en ding hi lehang federal hi a, state khat le khat pen khantohna kilamdang lo hi. Tun i Kawlgam en ni, khantohna nuntakna kilamdang mahmah hi, hawm kikim lo hi. Hih khawm kikim theih nadingin ah, ei le ei ki-uk theih nadingin ah ma i pan nading ahi i bawl ding thupi a. Hih hangin ah a diakdiakin ah biakna lam hi leng 2008 lianin ah လွတ်လပ်စွာ ကိုးကွယ်ခွင့် om ding hi a cih pongmawk uh hangin ah, a nungah bang tawh gak kik uh hiam cih leh, Kawl biakna pen a thupi hi a, mi khempeuh a tamzaw Kawl biakna ahih manin ah hih Buddha bata pen gami biakna hi cih dan a at veve uh hi. 2008 sungah tua pa hi. Tua ahih ciangin ah ei pen i kihel theih ciang biakna, gamin biakna nei lo a, tua ahih ciangin ah 2008 i puah ding ciangin ah hih biakna vai khempeuh phiat ding hi hang ci a, a gen le a hih pen ei Zomite bek om hi hang. Tun tuate khawng zong kihi a, biakna vai hi ta leh, gam khantoh nading vai hi ta leh, kalsuanna ah i tu i ta a dingin ah mailam ciangin ah zong hawm kikem theih nading, gam khantoh nading thupina teng tampi tak om lai i hih ciangin ah hih pen kipuah hi in ah, ahi hangin ah tampi tak kipuah zo inteh, a vekpi in zaza bel kizo nai kenteh cih tua hong gen nuam ing. Lungdam ei le. A tawpna khat maw? Tua le ko zanhal khat pana ZBC Youth Conference na nei in ah, tentan tuamtuam hi in ah, khangnoten zong tha ngah mahmah. Tua tawh kizui in ah America gam ah om a diakin ah khangnote a dingin ah nong vaikhak nop le nong deihsak penpen a tomkim in ah hong gen lecin ci. Khangnote a dingin ah kong deihsak, koikoi om ta lehang Zomi hi hang. I sisan in Zomi sisan hi. Amen. Tua ahih ciangin ah i pau na mangngilh kei un, i lai i ngeina teng na mangngilh kei un. Hon khat ni ciangin ah i gam kihon ciangin ah America khang hih i khangnote hon khat ni ciang i Zogam ah gam uk lo ding kici thei lo ahih manin ah, i gam uk theih nadingin ah na pilna, na theihna, na siamna tawh i gam na puah nadingin ah i ngeina, i pau, i Pasian mangngilh kei ni cih tua hong vaikhak nuam ing. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, ci ni, lungdam ei. Lungdam ei, sia. Khutbetna tawh pahtawi lai dih ni ei. Tunung kum sawn in ah inn lam ka va ciah leh, Lawaka te, immigration te in ah, officer te in ah, Kawlpi vanlengkuan ah thu ong dongdong, ong dongdong, ong dongdong in ah, tua lei ah Pi Cing Ngai Mang pai phei in ah, hih pen ka pastor pa hi, thu dong nawn kei un ci in ah ong paisak leh, Lawaka te bangin ka mat pongten bang nawhpiak zatzat peuhmah bilbel uh hi. Tua pen a thupi, tua bek zong me piak ta ka sa hi. A dang gen nai kei ning, tua bek me piak ta ka sa hi. 2015 a Kawlgam kitel lai-in mi pawlkhat kiang ka dot leh, no kua pawl pia ding na uh hiam ka cih leh, a Zo pawl pawl pia ning hong ci hi. A Zo pawl pia ding na hih uh leh, na pa le na vengpa kilai henla, na vengpan Zo le na pa, na vengpan Zo le na vengpa na huh ding hiam? Na vengpan na pa Zo henla ahih leh, na vengpa a Zo pa na huh ding hiam ka cih leh, ka pa huh ning ci. Man tua hi ziau hi ka deih ka ci hi. A Zo peuhpeuh piak ding hi lo in ah, i piak dingte piak ding hi ka ci ziau hi. Ute naute, biakna le gam makaihna i cihte pen, cikmah ta in koten mekuang lui ngei lo ding, me zong khia ngei lo ding. Ahi hang Kawlgam, Kawlpi ah zan khat sitset thong ang kikoih ngei hi, biakna vai in. Tun Kawlpi ciah veh vua, thong ang kikoih ding cih thadah, kumpi nasemte hong zahtak mahmah bang, gam a kilamdan man ahi ve. Tua ahih manin ah, gam kilamdan nading pen biakna makaiten zong thu ngenna nasia tak a panpih ding hi cih pen i lungtang sungah nak suah mahmah hi. Thonga hong koihkoihten tun kimu leng hong koih lo kisa in ah, niangtui bang taih nuam liang uh hi ta hi. Tua ahih man gam hoih a kisapna tua hi cih tua hong gen nuam ing in, nakpi takin ah lungdam hang. Zing nitak ciangin Pasian lammasak le i Kawlgam a duhtamada nihna pa i a zi zong ei tawh a kimu nuam nget, a mel mahmah lak ding pai sawm ci lai guai lai ah. Doctor Ena maw, zing nitak teh a maitang lak ang pai sawm ci. Den in ah, Pi Mang tung pan za lai i man zong i lungdam a, Topan thupha hong pia henla, tu in ah chairman pan maban lasakna teng zomsak ding hi. I tai pian kei leh i pulpit gamla pian in ah, Kicing taka thu hong zasak GS pu le President pu tungah nakpi takin a lungdam hang cih, lungdam kohna khatvei khut beng ziahziah ni leng uai. Lungdam hang ei, Topan thupha hong pia, i hunte nuam mahmah. Tu-in ah la sa ding i sap, ci ni ei, la siamte sam nuam hang in ah, mai zing le thai ah limtaka sa ding uh ahih manin ah tuni pen dawng khat ta bek sam ding hi hang. A masa in ah Norway panin ah JK Kam. Tua tak ciangin ah Australia panin ah Esther Sia ni ding. Tua khit tak ciangin ah India panin ah Rodi in hong zai ding hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni, a thu mun ah a ban a banin ah Topa min phatna hong neih nadingin ah sam i pah ni. Neucik khat i channel laih pak nin maw? Pasian lungngai teta phot ni maw? Halleluiah. Pasian lungngai phot ni na. Thu um mi khat i nuntakna ah haksatna cih pen ze-etna kici a, ahi zongin tua ze-etna a cih pen Pasian tawh a kizom ngiungeu khat a dingin ah ze-etna hi lo a, level kan nadinga, level khantoh nadinga laihuan hi. Halleluiah. I tuak haksatnate pen Pasian tawh a kizom pa a dingin ah upna sinna hi. Halleluiah. Upna sinna a la theite a dingin ah puk cih om ngei lo a, khangto den hi. Amen. Tua ahih manin ah i tuak haksatnate pen haksatna hi loin sinna ahih manin hihte sungah Pasian hoihna a mu toto, a mu toto thei dingin ah ka upna hong sinna hi cih la tawh maw, Topa thu lungngai khawm ni. Thu um mi nuntakna tuipi sung khualzin bang hi. Khat veivei tuihualpi, huihpi guahpi thuakin, kim le pam khua dak leng kalsuan dan ding siam keng. Upna tembaw-pi zong tum dek zel. Ka thunget hang thu lo, ka geelna lawhcing lo, ka Topa hong duang nuam lo a, hong tai Halleluiah. Hello. Sorry. Hih tengin ah, hih tengah mate, i makaite hi zong, hello? Hih zang zaw ning maw? Hello, hello. Okay. Kei bangmah hi kei ta se leng, hih tengah ding ka din khop uh ciangah mate, kei a neu penpen zong hi kha thei ning, ahi hangin ah i biak Pasian zahtak na hih manin ah zong lungdam ing. Tu-in ah hih thulu mah bangin ah mate, na buk mun khan in ci-in ah, na kalsuan simin ah na buk mun khan nading cih, hih la tawh hong hanthawn nuam ing. Ciang i vekpi in zong sakhawm ni maw, i vekpi in ah zong sakhawm ni ci-in ah, Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Kalsuan simin a hong pi ding ka thei a, a sang zaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lamtawp na ka tung ding a, kalsuan simin in ka nai semsem hi. check. Hello, hello, check. Halleluiah. Halleluiah. A masa in ah hih bang hun hoih hun manpha hong pia le US leitang hong sik kiksak ahi i biakpa Pasian min ka phat hi. Tua lo in ah, hiah ZBCA makaite, makaite in itna le deihsakna tawh lasa dinga hong sam man un ah zong lungdam thu hong puak ing. Tuni in ah lungdam kohna la ahi, Hih Ciang Dong Topa, Hih Ciang Dong Topa, kei nong tonpih nadingin, kei in kua hi a, ka innkuanpihte kua hi hiam, cih la tawh Topa min phatna nei khawm ni. Tangkel bang lel kei nuntakna, hoihna zang khat bek zong ngei lo. Ka hihna hong thuk zel leiteh, ka thuak ding dan gel ngam keng e. Nong phawkkhak zenzen ding hi. Mihing in bang hi lel Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Ka sinsak laitak thu mang thei khol lo hi ven, tun bel sa thei mahmah ta uh ahih manin ah lungdam mahmah hi. Zong ngaih in ah kei sang zong bang siam zaw kik uh hi. Lungdam mahmah hang ei, tuni-in ah Rodi ahi zongin ah, Zeke Kam ahi zongin ah, Esther Sian ahi zongin ah, Topa'n na awte uh thupha hong pia hen la, Zomite le amah a it a tate adingin ah sathau hong nilhsak lai ta hen. Zomi Exodus kici laibu, Zem Paupui a gelh ahi, dollar 20 in ah kizuakin ah bu tam het lo khat, Rodi in hong pua ahih manin amah kiang na kan un la, a hoih mahmah, i Zomite tangthu tua i lei ciat dingin ah tua Topa min tawh kizasak hang. Tua tak ciangin ah, dena i kipulak mah bangin ah nguai na ngei a te limtakin na en sin aw le nguai. A pusuahte zong mu ka hih manin a limtakin na ki-en vo. A lusute zong hong mu ngei e, hi a lai-a pa bang khang ma zawzen e. Khai le nguai a liang na lawng inla, lusu ken maw zekai ni teh na ci o. Khai le na taklamate na lawng leuleu inla, hong nak sikha peuhmah ken aw na ci o. Lungdam hang ei le nguai, lungdam hang. Hai le tu-in ah Sia Khai, i GS pu Sia Khai in ah pulak nop tomno khat ning ci ahih man amah i sam ding a, tua khit tak ciangin ah i siapa Topa kammal hong pulak ding zaw aman hong sapsuak nang le a tawp dong aman hun hong lak nading amah a sam i pa ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Mel kilahna khat, leitung bup Zomi Innkuan, LZI a makaipipa lah hi. Zomi Innkuan USA ah tu laitakin ah board chairman Pu Go Sawm Khup hong om theih manin innkuan un hehpihna tawh hong ding hen la, i gambup in ah khutbetna tawh pahtawi in ah muak ni. Koi lai ah mah hiam leh, hong ding to dih vo, hehpihna tawh ko lam ei leh. Ei, khutbetna tawh muak dih ni, khutbetna tawh muak ni ei. Lungdam ei, lungdam ei, innkuan hong keltheu nakpi takin ah lungdam ei cih tua lungdamna thu hong gen nuam ing ei, nuam hang ei. Now I call upon Doctor Philip. Please come forward and bring God's word, please. Zing ciangin ah Baylor University a Dean pa hi Doctor Steele, Todd Steele in ah, zing ciangin ah speech hong pia ding hi. Baylor University pen eka tul a nei hi in ah leitung bup university te lakah a minthang pen khat hi in, Kawlgam ah Topa min tawh ZBC in a partnership a sem ding a, amah zing ciang ei tawh kimu ding a hong pai ding hi ci hong gen nuam ing. It is with the greatest of honor that I am able to stand before you and to break open the Word of God. Tuni-in ah Pasian kammal pulak dingin Topa hehpihna liuliu tawh hong om theih man ka lungdam hi. It is always a joy to be able to take the Word of God and to preach it to the people of God. Pasian mite tungah Pasian kammal pulak ding cih pen kei ading ka lungdamna sang pen hi den hi. And now, as a member of the Baptist World Alliance, I get to bring you some very good news. Tuni-in ah BWA tawh kizom mite ahih manin ah note adingin ah lungdamna thupha khat gen nuam ing. Each year, the conventions from around the world tell us how they're doing about their growth and their planting of churches. BWA tawh kizom convention te in ah kum simin amau khantohna, a sepbawlnate uh report hong pia in nasiatakin ah amau i sungate, a hoihnate uh, a nasepnate uh pulak nang nei den hi. And so we calculate the growth of the Baptist World Alliance conventions to see who's healthy and who needs help. BWA sungah convention te sungah kuate cidam a, kuate kicidamna kisam hiam cih pen ko a tawntungin ah encikin ah limtakin ah khinkhai hi ung. And one of the important measurements we use is the number of churches in each convention in terms of their growth or their decline. Tua ahih man kua convention pen kiam a, kua convention pen khang hiam cih pen limtakin ah ko encik hi ung. And I can tell you that last year there was one convention that showed greater growth in its number of churches than any other in North America. Tunung kumin North America gam sung buppi a kipawlna convention te lakah a khangto penpen convention khat om hi cih ka gen nuam hi. And this one convention is yours. Tua convention pen ZBC ahi hi. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Your brothers and sisters around the world praise God for the great work that He is doing through you. Note tungtawna Topan na a sepna tengin ah leitung bup ah om leh a diakin America gam sungah, North America gam sungah om i sanggamte a lung uh dam mahmah in Topa min phat uh hi. Amen. Amen. In a time where many Baptist groups in America are on the decline, you are growing in grace and in power. Tu laitakin America gam sungah tuiphum pawlpi pawlkhat le biakna pawlkhatte a kiam dandan laitakin note eite khanpin i khang mawk hi. And I am so honored to be able to have this moment with you. Tuni-in ah note tawh hih bangah hun pha ka ngah ding bek a dingin ah lungdamna le angtanna hi. As we think about how God wants to enlarge the work of the Zomi Baptist Churches of America, Tuni-in ah ZBC gambup ah Topan bangzah dongin na sem a, bangzah dongin khangtosak hiam cihte tuni-in ah ngaihsun ding hi. Building from the theme verse in Isaiah about expanding your tents. Tuni-in ah Lai Siangtho Isaiah lian 54 neu 2na tungtawn ah Topan bangzah bang khangsak ding hiam cihte, hong lam ding hiam cihte. I want you to think with me about Romans chapter 1, verses 1 through 7. Roma lian 1 a neu 1 pan 7na zong lungngai khawm dingin hong lunggulh ing. In this book where Paul lays out the beautiful doctrines of salvation and growth in our faith, Hih Lai Siangtho Roma lian 1na sungah Paul in ah upna tungtawn ah khantohna le gupkhiatna thute limtakin ah sutto in ah. There's an opening statement that sometimes we skip past in order to get to the meaty doctrine. Tua ahih man khat veivei i nuntakna sungah a limci pawlkhat khengkha in ah cih bangin ah i nuntakna om thei in ah. And so in just a moment, I'm going to ask my good friend to read for us Romans chapter 1, verses 1 through 7. Roma lian 1 a neu 1 pan 7 sim ning. Now, as he turns there, I want you to be encouraged by this word. Hih Pasian kammal tungtawnin tuni-in ah tha la ngiat dingin ah tuni-in ah tha hong pia nuam ing. Roma lian 1 a neu 1 pan 7 sim ni. Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu a hilh dingin Pasian teelna tawh sawltak ahi Jesu Khrist nasem keimah Paul in lai ka hong khak hi. Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a gensa hi a, leitung Lai Siangtho sungah a omsa thu ahi hi. Tua thu pen eite Topa Jesu Khrist ahi ama Tapa thu ahi hi. Tua Tapa pen leitung si le sa lam panin David suan hi a, Kha Siangtho thu lam sang, Kha Siangtho thu lam sang, Kha Siangtho thu lam sangah ci le hang sihna panin vangliatna tawh a thawhsak kikna hangin Pasian Tapa ahihna thu Pasian in a kilangsak hi. Minam khempeuh in ama thu umin a zuih theih nadingun Khrist hangin sawltak nasep sep theih nading hamphatna thu Pasian in Khrist na nasep nadingin kei a hong pia hi. Pasian sapna za-in Jesu Khrist tawh a kipawl Rom khua om note khempeuh zong tua minamte sungah a kihel na hi uh hi. Tua ahih manin Pasian in hong it a, ama mi dingin a hong sap no Rom khua om Khristiante khempeuh tungah lai a hong khak ka hi hi. I Pa Pasian le i Topa Jesu Khrist in note tungah hehpihna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Amen. Amen. This passage tells us something about Paul. Hih Lai Siangtho in ah Paul uh tawh kisai gen hi. It begins to lay out the truth about who Jesus is. Jesu kua hiam, Jesu bangci bangin thuman taktak hiam cih Jesu thumanna aman tua teng hong pholak khia hi. But then it also describes our interaction with the world. Tua bek hi loin ah tua Jesu i thumanna pen leitung a dingin koici ding ci-in ah a kizopna hong gen leuleu in ah. Just very simply, Paul describes himself as a servant and as an apostle. Hih lai-ah Paul in amah pen sawltak nasem ahih kei leh nasem ci-in ah hong gen hi. A man who once had influence is now willing to serve those that he had persecuted. A bawlsiat mite tungah hun khat lai-in limtakin a thuzawh mite tungah tu-in ah itna thu hih lai hehpihna thu hong gen to ta hi. A man who had rejected the faith is now being sent out on mission for the good news of Jesus Christ. Hun khat lai-in ah upna thu limtakah a nialpa in tu-in lungdamna gospel thu a dingin Pasian nasem a kuanpa suak ta hi. And his story is our story. Tua hih Paul tangthu pen tu-in eite tangthu hi ta hi. As people who once rejected the faith were now sent out for the faith. Hun khat lai-in ah lungdamna thu a nialpa pen tu-in ah lungdamna gospel thu a tangkopa, upna thu a tangkopa suak ta hi. Once we were sinners filled with ego, now we are servants to one another. Hun khat lai eite pen mawhna sungah a om cipte hi hang a, tu-in ah eite pen itna sungah khat le khat a omkhawmte hi ta hi hang. And all of this is because of what God has promised in the Scriptures. Tua khempeuh Topa in a kammal sungin ah hih lai-ah hong kamciam thu hi ta hi. He had promised that the Messiah would arrive. Amah in hong kamciamna Messiah hong tung ding hi ci-in hong gen hi. He would promise that he would be of royal descent from David. David kumpi khanggui panin hong paisuk ding hi ci-in a gen hi. And that he would be the Son of God with the Spirit of holiness. Amah pen Pasian Tapa, a siangtho Pasian Tapa, Pasian Kha Siangtho tawh kidim pai ding hi ci-in gen hi. And when Paul writes this letter, he declares something powerful about God. Hih lai-ah Paul in ah Pasian vangliatna thu honpi khat hih lai hong genkhia hi. That God always keeps his promises. Tua bang hang hiam cih leh Pasian a kamciam kem hi cih hih lai-ah hong genkhiatna hi hi. In the moments of our darkness and of our trials, Tua ahih manin i nuntakna sungah khuamial dinmun ah i om laitakin ah, in the days where our families are torn apart and we're not sure if we're going to be able to keep our jobs. Aw, i nuntakna sungah i sep i bawl teng khempeuh innkuan bangkua sungah nasep silbawlna i haksat laitakin ah. For those of you who are church leaders and pastors, when you wonder, is your church going to survive? Na pawlpi makai pawlkhatte lai, pawlpi makai pawlkhatte bang i pawlpi koici khuasak ding, nungta ding cih i lunghimawh mahmah laitakin ah. If you're a parent and you wonder if your rebellious child is going to come back to the faith. Nu le pa pawlkhatte bang na tate thumang lote itna tawh nang kiang hong pai kik ding cih bang ngaihsun na om laitakin ah. Or it just seems like there's more bills than there is income. Aw, gentehna in ah na bill tampi a tam, na income in zo lo cih ngaihsun na om laitakin ah. Or there's more temptation than there is spiritual power. Ziatna tampi tak om in ah, Kha Siangtho vangliatnate lam om leuleu cih bangin ah. All we have to do is remember this great theme of the Scripture. Tuni-in i mangngilh loh ding, phawk dingin ah, Topa kammal in hi takah hong genna limtakin phawk ding hi hang. That God always keeps his promises. Pasian in a kamciam limtakin len den hi. In the Old Testament, there are more than 300 prophecies about who the Messiah would be. Lai Siangtho Lui sungah Messiah cih kua hiam cih pen Lai Siangtho Lui sungah mun 300 val ah gelh hi. And in the one life of Jesus Christ, all of the prophecies are fulfilled. Jesu tungah kamsangte i thugen khempeuh a vekin tangtung to ta hi. Not a single one is lost in history. Aw, khat bekbek a tung lo khat mahmah zong tangthu om lo hi. Now, our professors of mathematics and science will tell us it's impossible. Aw, khat veivei i professor te in ah, science professor te zong in ah, mathematics professor te zong tuate pen a piang zo lo dingin khat veivei hong gen uh hi. How could 300 prophecies told over the course of 1,000 years come true in one man's life? Amaute genna tuma kum 1000 lai in ah kamsang 300 valte, mi 300 val, a thugen Pasian kammal 300 valte pen Jesu tungah bang hangin ah a vekin ah tangtung thei mawk ding hiam ci-in ah um zo lo uh hi. But this is the power of our promise-keeping God. Tua pen Topa in a kamciam a tangtunsakna a letna hi mawk hi. And this same God that raised Jesus from the dead has given to you and to me the great mission of the church. Tua in ah i Topa Jesu pen sihna pan thosak kikin tua in ah eite a dingin ah lungdamna gospel thu a dingin Pasian nasep theih nadingin eite pen Pasian in hong kamciam, hong sawlna thupi ahi hi. And Jesus, in his commission, said he would be with us to the very end of history. Jesu in a kammal suahkhiatna mah bangin amah pen eite tawh a tawntungah omkhawm den ding hi ci-in ah tangthu ah hih bangin hong gelh hi. He promised that you and I would be filled with the power of the Holy Spirit. Amah in hong kamciamna eite pen Kha Siangtho tawh kidim ngiat ding ci ahi mawk hi. He said that we would scatter the seed of the gospel and it would take root. Eite pen na lungdamna thu tawh paikhia in ah lungdamna thu tawh zungkha in ah om ding ci-in amah in hong gen hi. Because at the heart of the church is the mission of God. Pawlpi lungtang ding pen bel mission, Pasian mission nasepna hi ding hi. We worship for the mission of God. Eite in ah Pasian a bia, tua pen mission nasepna, Pasian mission hi mawk hi. We fellowship for the mission of God. Eite in ah Pasian i mission tawh a fellowship a bawlte hi mawk hi hang. We serve for the mission of God. Pasian mission tawh eite na a sep, Topa na a septe hi hang. We preach for the mission of God. Eite in Pasian mission tawh lungdamna thu a gente hi hang a. And we witness to our neighbor for the mission of God. Pasian a dingin ah eite in ah i kim i pam ah teci pangin ah na septe hi hang. And we go to the nations for the mission of God. Topa mission a dingin ah eite in leitung bup ah a paikhiate hi hang. Here in the fifth verse, Paul says something critical for us. Hih lai-ah a neu 5na sungah Paul in a tuamdang deuh khat hih lai genkhia hi. He said that he wants to bring about the obedience of faith for the sake of the name of God, who are called to Jesus Christ. Jesu thu a mang mite i cih hih lai-ah Paul in a tuamdang deuh khat in ah Topa thumanna thu tawh kisai gen hi. He tells us what we are supposed to do as the church. Hih lai-ah Paul in bang gen hiam cih leh ei pawlpite in ah bang hiam i sep ding ci-in ah limtakin gen hi. Because this is the unfinished task that stands before all of us. Bang hiam cih leh hih pen a kizo nai lo nasep, mission nasep, Topa in eite tawh hong piak hi mawk a. Last week when we gathered in the Bahamas for the Baptist World Alliance annual meeting, Nungkal sungin ah BWA kumcin khawmpi Bahamas ah kinei in ah, we had leaders from all parts of the world, every continent of the world. Leitung mong khat pan mong khat panin ah biakna makaite tua takah Bahamas ah kipaikhawm hi. Those who had been in ministry for decades and those who were brand new to it all. Oh, pawlkhatte pen kum 20, kum 30, kum tampi tak, pawlkhatte pen thak mahmah ci pen kituak ngeingai in ah. Some who had walked with Jesus since they were children and some who had come to faith in their adult lives. Hey, pawlkhatte pen a neu a kipanin Jesu mu in, pawlkhatte a let khit tak ciang Jesu mu in cih bang dan in ah om ngeingai in ah. But we all have to rally around this one idea that every person on the planet needs to hear about the cross and the resurrection. Ahi zongin ah leitung mong khat a om, leitung khempeuh a om mi khempeuh in Jesu singlamteh thu le Jesu thawhkikna thute mah a thupi pen a tuat ding ci mawk hi. Before Paul teaches us all the doctrine that's in Romans, he gives us the assignment. Paul in a takah Rom Lai Siangtho sungah hong gen ma in amah in ah assignment pakhat hong pia khol hi. He tells us that we are to bring about the obedience of faith among the nations. He, leitung mi khempeuhte in ah upna tawh thumanna, upna ah thumanna, upna hangah upna neih ding thumanna hong gen hi. Now, if I just use big generalized statistics, let me describe the world to you. Tuni in ah hih takah leitung thu tak phenkhat gen dih ni. About one third of the world is Christian. Leitung ah seh thum seh khat pen Khristian hi. About one third of the world has a very minimal witness of Christianity. He, seh thum seh khat leitung bup in ah a tawm thei pen in ah nuntakna, tapidaw nuntakna nungta milmial in om. And about one third of the world basically has no witness of true Christianity. He, seh thum seh khat in ah upna nei khol loin zong mi kiangah witness na nei khol loin ah om hi. We have a great unfinished task for us globally. Tuni in ah leitung bup ah eite in ah kizo nai lo nasep a nei ngiatte hi hang. But for those of us that live right here in the United States, it comes closer to home. Tuni in ah hih America gam sung a om mite in ah cih leh. Right now in the United States, the research tells us that about 75% of our country tells us that they are Christians. America gam sungah research bawlte muhna ah 75% 100 i nungte pen Khristian hi ci-in mukhia uh hi. So in the city where you live, if you live in the United States, 7 out of 10 of your friends will say, "I'm a Christian." Na ton, na tentenna khua a mite na dong le uh cin mi 10 ah sagih ten pen Khristian hi ing ci ding uh hi. But do any of us actually believe that 75% of the United States are really Christians? 75% 100 i nungte a taktakin na Pasian thu um taktak mai tam maw ci? No. Most likely, it's about 30% of our United States citizens are believers. A taktakin gen ni ci leng 30% te pen thu um mi taktak hi ding hi ci upna. In fact, the most accurate statistic I could find is that it is 28.2%. A taktakin tua sa a man zaw lai in gen ni ci leng 28.2% pen Pasian thu um taktak hi ding hi ci-in ah kimukhia hi. So we're actually declining in terms of the number of Christians in our own country. Tua ahih manin ah tuni-in i gam sungah tapidaw i cihte pen a kiakia hi mawk in ah, kahto sangin a kiakia lam hi zaw hi. But do you know what the fastest growing religious group is in the United States? Tua ahih manin America gam sungah tuni-in ah tapidawte Khristian biakna sungah a khangto kua hiam cih thei uh hiam? It's not Islam. Islam te hi lo hi. It's not Buddhism. Buddhism te hi lo hi. It is atheism. Atheist a kici Pasian thu, Pasian om kei a ci kilkelte khangto hi ci mawk hi. It is the number of people who simply do not care about religion. Amaute in biakna nei cih bang hi lo in ah, tua bang om nimnemte pen tu takin ah khangto mahmah mawk uh hi. In fact, worldwide, that's the fastest growing religious group. Tua pen bel hih ci et leh a lompi in ah leitungah a khangto penpen, a tam penpen hi mawk hi. It is the group who tells us they have no religion whatsoever. Amaute in bang gen uh hiam cih leh biakna nei lo hi, bangbang hi ta leh biakna om lo hi, biakna nei keng ci lillen uh hi. And yet here we have to stand with Paul, who says our mission is to bring about faith in other people's lives. Hih lai-ah Paul in bang gen hiam cih leh eite upna pen midangte tungah en gen ding hi hang, tangko ding hi hang ci-in gen hi. And he tells us to take the message of the gospel to all the nations. Tua takah bang gen lai hiam cih leh tua lungdamna thu pen leitung khempeuhte tungah, mi khempeuhte tung tangko ding ci-in gen hi. That's the who of our mission. Tua in ah eite mission nasep nading hi mawk hi. It's not just people that are just like you, or just like me, or just like your neighbor. Tua pen nang dan, kei dan cih bang, i lawm i gual dan cih bang hing hi lo in ah. It means that you, as a person who is Zomi, can witness to me, a person who's Anglo-American. Zomi khat in ah America te kiangah zongin, kuate kiangah Pasian itna thu gen in ah teci va pangin. It means that the believers in Brazil can take the message of the gospel to the Middle Eastern Arabic people of Lebanon. Brazil khat in ah Lebanon ah Middle East ah ciang bangin ah teci pangin ah lungdamna thu va tangko ding ci hi in ah. It means that the gospel is to go from everywhere to everywhere. Mun khat, mun khempeuh panin mun khempeuh ah lungdamna thu teci kipang thei ci mawk hi. That all of us who are holding the treasure chest of the gospel have a responsibility to take it to every person that we encounter. Tua ahih manin ah lungdamna gospel thu a lenkip mite a dingin koi mun koi mun ah lungdamna thu kitangko thei hi. And whether we feel oppressed or whether we feel free, this is our great challenge. Tua ahih manin hong kiucip a, hong kisuaktasak ahi zongin ah tuni-in ah eite in tua thu i gen ding mawk hi. But I want to remind you, Zomi Baptist Church of America, America gam sungah om ZBCA mi khempeuh tuni-in ah a thakin hong phawksak nuam ing. That you are not alone in this task. Nang pen hih nasepna nang bek hi lo hi teh ci-in gen nuam ing. There are 239 Baptist conventions and unions that are gonna stand with you. Tu laitakin nang tawh 200 le, 239. 239. Convention 239 te nang tawh kipawlkhawmin, nang tawh nasem khawm ding om hi ci-in hong phawksak nuam ing. You have brothers and sisters in 125 countries and territories that are praying for you. Tuni-in ah note nasepna sungah na lawhcin nadingun leitung gam 125 ten note adingin thu ngetsak hi ci-in hong phawksak nuam ing. There are 48 million other Baptists that are cheering for you to see God work through your churches. Note pawlpi tungtawnin, note tungtawnin Topa'n na lamdang a sep nadingin ah, tuni-in ah leitungah 48 million thu um mite nang adingin thu ngetsak in ah, tha hong pia ci-in gen nuam ing. And the beauty is that they are also counting on your support. A thupi le a hoih bang hiam cih leh amaute in zong note i thapiakna kisam hi, lunggulh hi ci gen nuam ing. One of the really strange things about my life Ka nuntakna sungah lamdang ka sak thak khat, ka sak mahmah khat om. is that I get to go to worship services where I have no idea what anybody is saying. Now I know who understands English. I attend worship services where they're done in languages that I don't understand. Biakpiakna pawlkhat ka kihel zel a, ahi zongin amaute pau le ham peuhmah thei lo in a ka om a. So your worship music tonight, I have no idea what you were singing. Bang sa na uh hiam cih pen thei keng, bang hiam cih leh note pau thei lo ka hih manin ka cih dan ding thei lo phot hi. Now stay right there for just a second. But you guys and gals, I really knew what you were saying. I didn't understand the words, but I knew what was going on. Amen. Beng ni ei, na si ei. And right there in that chair, I did my best to sing your lyrics. Don't clap because I probably said all of them wrong. I got the ho correct. Ka tutna mun pan tu piupiau in a note muk phun en in a kei zong tha ngah in a ka sa kawmkawm hi ci a man zong hong zuihna genna hi, lungdam. But as this big global family of the church, we get to worship together. Leitungah global church, leitung bup biakpiakna sung eite pumkhat hi in a Topa maipha a zongkhawm, Topa biakhawm theite hi hang. We get to celebrate the planting of churches together. Topa i pawlpi khat nadingin eite in zong tha pia, tha la in a semkhawm theite hi hang. Sometimes we have to weep together for those that are persecuted. Khat veivei bawlsiatna thuak mite a dingin zong kapin thumin tau in a omkhawm dingte hi hang. We pray for one another in our pain and in our need. I kitangsapna, i haksatna, i lungkhamna, i zawngkhalnate thu a ngenkhawm dingte hi hang. But we also get to intercede for one another that we will see fruitfulness from the ministry of the gospel in our churches. I pawlpite ah Topa lungdamna thu hong pokhiat theihna, hong gahkhiat theihna dingin eite khat le khat thu ngenkhawm, mapang khawm in om thei dingte hi hang. Last week, while we were in Nassau, we received a couple of the leaders from the Baptist Union of Venezuela. Tu nungkal sungin ah BWA meeting sungin ah tu laitak a leitunga bawlsiatna a nak thuak penpen Venezuela a kici gam panin ah pawlkhat thugenna hong nei uh hi. And on one of the evenings, these two gentlemen shared with us the difficulties that are going on in their country and even within their churches. Makai nih amau Venezuela pan hong pai in ah a gam vua haksatna, a lungkhamna, a gentheihna, a thuaknate hong sutkhia uh hi. And how currently the Venezuelan Baptist Convention has a little over 100 church planting missionaries. Tu laitakin ah Venezuela gama mite in ah Baptist Convention te in ah tu laitakin ah pawlpi a ding, pawlpi khan nadingin Pasian nasem missionary 100 kha in a nei uh hi. And praise the Lord, this year they've already planted 32 churches. Tua banga missionary 100 te nasepna sungah tu laitakin ah pawlpi 32 bang kikhangto sak ta hi. Amen. Amen. But here's the other part of the story that's difficult. A langkhat a ci leng haksatna, lungkhamna tampi om in ah. Their economy is so bad Amaute i nuntak khuasakna haksa mahmah in ah. that each of their missionaries earns the minimum salary of anyone in the country. Amaute i khasumte pen leitungah amau a sa a tawmzaw om lo phial zah dingin a om mawk hi. Every month, they only make 5 US dollars. Kha khatin dollar pek 5 bek, bek sang mawk uh hi. The highest paid director within the Venezuelan Baptist Convention only makes $24 a month. Venezuela Baptist Convention a a sang penpen director pan kha khatin dollar 25 bek sang hi. And I was humbled to be in the room with such a saint of the kingdom of God. Oh, tua bang mite i kipiakkhiatnate hangin nakpi takin Topa mai-ah Because even in the difficulty, they're still planting churches. Haksatnate kawmkal amaute in Pasian pawlpi khangtosak uh hi. Even in their poverty, they're still crying out to God for his provision. Bangzah bangzah gentheihna, zawngkhalna, zawnna omte amaute in Topa ding kiko in ah na sem uh hi. Even under persecution, they are still telling their neighbors that Jesus is the Savior of the world. Bangzah bangzah bawlsiatna om taleh amaute in ah Jesu in Topa hi ci-in ah tangko veve uh hi. And so you, as the Zomi Baptist of Churches, or me as a guy who's just living in Florida having a good time, we can take courage from our brothers and sisters around the world. Tuni in ah ZBC te zongin kei, tuni in ah Florida a ompa kei zongin, tuni in ah eite in ah Topa min tawh thala i sanggamte thuaknate tawh thala in ah mainawt ding hi hang. There is this wonderful old saying that I've heard many preachers use in my culture. Ko ngeina ah ka zak ngei mahmah, Pasian thugen, tui pawlkhatte thugen ka zak ngei mahmah om hi. And that is, being an evangelist can be described this way. Evangelist pen hih dan in a gen uh hi. That it's just one beggar telling another beggar where to find the bread. Ko ngeina evangelist in ka gen uh ciangin ah, khutdawh ngen khat in khutdawh ngen dang khat pa kiangah, moh ahi zongin, an ahi zongin, koici muh ding, koici ngah cih a gen kik dan pen ko evangelist in ka gen, ka ngaihsun ngei uh hi. And I just want you to know how honored I am and the Baptist World Alliance is to be partnered with you as a family of churches that is spreading the message of the gospel across the world. Tua hangin tuni in ah BWA in ah hih bangin note Zomite tawh kizom a, Topa deihna semkhawm a, lungdamna thu a kizalkhiat theih, a kizakkhiat theih nadingin na sepna pen tuni in ah tua hi hi. Because I want to end with just one last phrase out of this passage. Hih takah thu pawlkhat tawh a khumsuk nuam hing. Paul tells us that we should bring about the obedience of faith among the nations. Paul in ah leitung bup ah upna thu ah thumang hi theih dingin ci-in a gen hi. But he gives us why we're supposed to do it. Ahi zongin aman bang gen hiam cih leh bang hangin hih sem ding hiam cih gen hi. He said, "For the sake of his name." Oh, Topa a dingin, Topa min a dingin ci hi. It's not so that we can have big churches. Oh, pawlpi lianpi nei mawk ding cih bang hi loin. It's not so that everyone will hear about our particular reputation. Oh, eite hihna ahi zongin ah, a tuamtuamte amau midangten thei ding cihna bek hi loin ah. We do all of these things because Jesus is worthy. Bang hiam cih leh hihte pen i sepna in ah Jesu in ah thupi hi, Jesu manpha hi. He's worthy of our worship. Amah pen pahtawi takin pahtawi ding kilawm pa hi. He's worthy of our service. Amah pen a sep ding a kilawm pa hi ama tungah. And he's worthy of every effort to make one more disciple of a neighbor. I veng i pamte kiangah mi khat bek Jesu nungzui suahsak theih nadingin. I want you to leave these meetings feeling empowered. Tuni in ah hih meeting kong hopsawn nop le kong vaikhak nop in ah, tuni in ah Pasian vangliatna i muh theih nadingin ah. As you sing songs together, it's because he's worthy. Bang hiam cih leh tuni in ah Topa phatna i sak ziahziahna pen i Topa pahtawi tak ahihna hang hi. As you listen to preaching, it's because he's worthy. Tuni in ah Pasian kammal i ngaih ziahziah theihna pen i Topa pahtawi tak ahihna hang hi. As you pray for one another, it's because he's worthy. Khat le khat thu i kigatsak ziahziah theihna pen i Topa pahtawi takna ahihna hang hi mawk hi. And as you seek God's guidance for your family of churches, it's he's worthy. Tuni in ah khat le khat in ah Topa innkuan sungah, i bangkua sungah, i pawlpi sungah Topa hoihna i zonna pen i Topa a pahtawi takna hang ahi hi. So I want to lead you in a moment of prayer. Tuni in ah thungetna pawlkhat tawh note thu hong khakhia nuam ing. Because he's worthy of one more little effort out of your life that's going to blossom into something larger. Tua ahih manin ah tuni in ah nuntakna sung uah lampi khat teitei panin Topa vangliatna muh theih nadingin. Now I'm going to ask a favor of everybody in the room. Tuni in ah hih takah te kiang kong nget nop thu ka lunggulh khat in ah. Because I've learned you're not shy. You like to celebrate. Note maizum lo ding, Topa hoihna pahtawi nuam ngiat ding. So I want everybody to take your right hand Khut taklam uh. and put it up in the air. A sangin na koih. All right, and now I'm going to ask a question. Dotna khat hong dong nuam ing. Everybody who knows a lost person, Mi khat peuhpeuh tuni-in ah khamangthang a thei, khamangthang mi a thei. Put up your right hand. Khamangthang, can you tell me what is Put up your right hand. Raise your right hand. Everybody, what is Everybody who knows someone who's lost. Mi khat peuhpeuh a nuntakna khamangthang hi, khamangthang hi, khamangthang a thei mi khat peuhpeuh na khut na lamto hehpihna tawh. See, I already knew the answer. We all know someone who is not a Christian. Mi Pasian thu um lo i theih khat teitei a om cingteng vive hi hang. So put your hands down. Na khut na khia kik un. Now, just in case you don't know someone who's not a Christian, Mi khat peuhpeuh Pasian thu um cih bang khat bek theih kilkel lo a nei kha nam bua leh. Your assignment when you get home is to make some new friends. Tuni-in ah kong vaikhak nop thu pen na ciah tak ciangin ah lawm khat teitei na zong inla. Go meet some non-Christians. Pasian thu um lo mite na va mukhiat sawm hamtang unla. Why? Because he's worthy. Bang hang hiam cih leh Topa pahtawi tak hi. Why? Because they need him. Bang hang hiam cih leh amaute in Jesu kisam hi. So, just one person. I want you to think about just one person who's not a Christian in your life. Na nuntakna sung a tampi zong ci kei ni, mi khat bekbek, Jesu a theina lo mi khat bekbek. Neighbor, coworker, family member. Na nasep pi zong, na veng na pam ahi zongin, na lawm na gual ahi zongin. And let's take a moment and let's pray for those people that God will use us. Tua bang mite adingin tunin thungetsak ding hi hang. That God will use us to bring about a witness of the gospel in their lives. Eite zakin Topa in amaute nuntakna i Topa mai-ah amaute pai-in ah i Topa hoihna amaute in mu ngiat ding hi. Let me lead us in prayer. Thungetna tawh kha khen nuam ing. Our Father in heaven, you are good and your love endures forever. God, I thank you for Jesus Christ, who died on the cross in our place for our sins, that he died and went into the grave, and that by the miraculous, divine, everlasting power of your Spirit, he was raised again to life. God, I thank you that through the resurrection of Jesus, that hell, death, and sin have been defeated. That in the death of Jesus, our sin has been executed. God, we want to pray for this friend, this person that we care about, this coworker, this neighbor, this fellow student, this family member, this man, this woman, this child, this youth. God, we want to lift their name before you and ask that you would use us as a witness of the gospel. Help us to live out the power of the gospel. Help us to speak about the good news of Jesus Christ. Father, give us grace and mercy as we interact with this person who's not a Christian yet. Lord, help us to understand their story and their skepticism and their doubts. God, give us compassion for their pain, for their trials. And then, Lord, will you fill us with your Holy Spirit? Would you send your Spirit to work in their life to convict them of sin and to convince and to persuade them of their need of salvation? And Lord, would you open up an opportunity for us to have a beautiful, grace-filled conversation where we lay out the power of the gospel of Jesus Christ and we invite them to put their faith in the King of Kings, the Lord of Lords, the Lion of the tribe of Judah, the Lamb who was slain, the Alpha and the Omega, the one who is the beginning and the end, who is the bread of life and the door of heaven and our great shepherd. Father, we're asking that you would use us in your work of bringing salvation to the nations, all because you are worthy. God, we pray this in the name of Jesus Christ, and we humble ourselves to be used by him. It is in his name we pray. Amen. Amen. God bless you. Thank you so much. Guai, Worship makaite in kahto unla. Tuni takin ah thu nakpi takin khat i ngen dih ni. Pasian vangliatna khat teitei mu loin tutung i khawmpi pan i ciah loh ding lunggulh ing. Hih zah a pawi lianpi kibawl pen mi khat teitei in Jesu tawh a kimuh nak le pawi pen a manpha hi ta hi. Mi khat teitei in Jesu Honpa le Gumpa a san nak le ei teng i thaman pen a biaktak hi mawk hi. Thaman a om hi ngiat ei guai. Tua ahih manin ah tuni tak pen a mai-ah ki-apna cih bang kisam lo ding a, ahi hang i vekin thu ngen ngiat nuam hang. Hehpihna tawh i vekin, i omna tek pan dingto photphot ding, hehpihna tawh i vekin ah. Nang bang kuamah om lo hi cih la a tangkim in sa ni in. Tua a tang khatna le sa kik ci phot ni. Tua sa ni in, tua khit takteh i vekin khukdin ni. I lungsim Pasian in thei mah. I kiniamkhiatna lo Topa in thei mahmah in. Ahi hang Topa aw, tutung hih khawmpi ah na vangliatna hong kilangsak ngiat in ci-in ah i Pasian mai-ah khukdin in thu ngen in, Pasian maipha zong ni in ah, i vekin den ciangin a tang khat le sak i sak khit tak ciangin i omna tek panin i vekin khukdin in thungetna nei ngiat ding hi hang. Lungsim kitamzat mite thungetna Topa in dawng hi. Tu sung tengin Pasian minthanna mu ngiat ding hi hang. Tang khat le sak i sa ni. Nang bang kuamah om lo hi, tang khat le sak kikna sa ni. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi hi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak un, aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hehpihna tawh i vekin ah i omna tek pan khukdin ni in, i khukkham le zong tu bial hithiat ni in ah. Na omna tek pan na khukdin suk inla na khut na lamto in. I Topa mai-ah tuni in ah i lungsim, i taksa, i pumpi teng khempeuh Topa bangmah man kei ung ei ci-in ah i omna tek pan khukdin ni in, a neu a lian ci om kei. Nupi papi, nungak tangval ci om kei, sia sia lo ci om kei. Pasian mai-ah bangmah hi lo ahih manin i tukhutte lamto in ah i Topa tung kiko in khatvei ki-apna, hih khawmpi a ding mahmah i Topa nasepna i muh nadingin i vekin ah kiko in thungetna nei ni, thungen ni. Oh, Topa nangmah mah kong ki-ap uh hi. Na vangliatna, na minthanna ka mu nuam uh hi. Na gualzawhna ka mu nuam uh hi. Na hehpihna ka mu nuam uh hi, Topa. Natna khempeuh om lo ding Jesu min tawh ka pia uh hi. Cina mite dam ta hen. Kha cina mite dam ta hen. Lungkhamte lungdamna ngah ta hen. A kim a tawlte tawldamna ngah ta hen. Leitung kiu li panin ah hih lungdamna thu a za mite nangmah hoihna mu ta hen. Oh, Topa Pasian, buaina haksatna nawngkaina ngongsak kei ta in. Topa aw, nangmah sungte lungdamsak ta in. Khamangthang khat bekbek in ah Jesu aw, nangmah kipan hong zot theih nadingin Topa na nasepna lamdang a lamdang kilangsak ta in. Topa aw, na hoihna na hehpihna lamdang kilangsak. Nangma minthanna lamdang kilangsak in. Nangma gualzawhna lamdang kilangsak in. Nangma hoihna lamdang kilangsak in. A vanglian Pasian. Oh, Topa. Halleluiah. Amen. Amen. Topa, nangmah tungah lungdamna ko. Siangtho Topa, oh, Topa, nangmah kong pia. Na vangliatna, na minthanna kote tung kilangsak ta in. Kong bia uh, kong pahtawi uh, a siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak un, aw nang bang kua dang om lo hi. Amen. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong bia uh, hong bia uh. Amen. Oh, a siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo, kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Ute naute, na dai in, na mitsi in. Tuni takin ah Pasian kammal tungtawnin, tuni takin ka nuntakna Jesu kiang zuan lian ning ei. Tuni takin ah Jesu tawh kizom lian ning ei. Jesu lo peuhmah tawh nungta zo lo ding hing ci-a khentatna a neite a dingin a mai-ah sam ding hi hang. Jesu tawh ka kimu nuam hi cih khentatna neite hong pai unla, tua ciangin ah ka kha tha nem hi cih Topa kiang pan kha thathak mahmah a lunggulhte pulpit a vei lamah Jesu tawh tuni takin kimu nuam taktakin thu ngetsak un. Kei pen tunin a kibangin ka ciah nuam nawn kei hi. Topa tawh kimusan ka ciah nuam taktak hi cih a lunggulhte thu ngetsak un. Siate aw, ci a lunggulhte tunin a mai-ah Jesu tawh kimu dingin hong pai khete a dingin thu ngetsak ding manin hehpihna tawh a sak kik khat vei sa lai ding a, tua sungin tuni takin kei Jesu tawh kimu ning, tua lo in ka ciah kei ding cih lungsim khentatna a nei nam vua leh maizum kilkel loin a mai pulpit mai hong pai unla, thungetna hong kineihsak ding hi. I pena tawh tua tang a sak kik khat sa lai ding, tua sungin ah Jesu tawh kimu ding khentatna nei a thungetna deihte hong pai un. Note a ding thu ngetsak nuam hi. Hong pahtawi un. Na lungsim a na khentat leh hong pai in, na khentat taktak leh hong pai in. Jesu tawh kimu ding a lungsim khentatna nei nam leh hong pai un. Lungdam hi, hong pai in. Tua hi a tungah, a tungah, a tungah. Jesu tawh kimu ding khentatna neite pai un lai-ah. Na khuk din sukin Jesu tawh kimu ding khentatna neite pai un. Jesu tawh kimu ding khentatna neite. A tungah, a tungah, a tungah, a tungah. A tungah, a tungah, Jesu tawh kimu ding khentatna. Topa tawh kimu ding khentatna neite pai un. Hong bia I omna pan dingto ding a, taksa dam lo khempeuh a mai pan la kha vei thu ngen lai ding hi hang. Na omna pan na dingto inla, kha thanemte a mai-ah Jesu Honpa le Gumpa san a khentate pulpit tung kahto hi. Topa tawh kimu ding a tuni-in ah, tuni pen Jesu ka muh ding hi ci-a khentat a tate hangin ah i khawmpi manpha ka sa hi. Topa lungdam mahmah ding hi. Amen. Topa lungdam mahmah ding hi. Topa tawh kimu dangin ah Jesu a lungdam mahmah ding hi. Hehpihna tawh pumpi damlohna tuamtuam tawh khawmpi sim hong paite thu ngen ngiat ding manin ah, pumpi damlohna tuamtuam tawh khawmpi sim hong pai khempeuh hi a mai hong pai un. Siate in hong lawngin thu ngetsak nuam hi. Hehpihna tawh no a nung na ne un, no a nung na ne un maw. A cidamte a nung na ne un la. Natna tuamtuam tawh khawmpi hong paite, hehpihna tawh Pasian nasemte zong amaute lutung khut ngan thu ngen ding a, Topan damsak sinsen ding hi. Maban dingte, cinate, maban dingte, lungkhamte, a mai pai un, thu ngen ding hi hang. Amen. Topa nasepna lamdang lianpi kilang ding hi. Pasian nasemte in amaute tungah khut ngan thu ngen ding hi hang. Ai le, i vekin thu ngen ni, thu ngenna nei ni, thu ngenna nei ni. Halleluiah. Oh, Topa Pasian na tate tungah na vangliatna, na minthanna, na gualzawhna, na hehpihna, oh, na hoihna lamdang kilangsak ta in Topa. Jesu min tawh na cidam ta hen oh. Oh, Jesu na min tawh na cidam ta hen oh. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa nong damsak ta hen oh. Topa nong damsak ta hen. Topa nong damsak ta hen. Topa nong damsak ta hen oh. Topa nong damsak ta hen. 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 Halleluiah, halleluiah. Oh, Topa nong damsak ta hen. Topa nong damsak ta hen. Topa nong damsak ta hen. Topa nong damsak ta hen oh. Topa nong damsak ta hen oh. Oh, Topa nong damsak ta hen. Oh, Topa nong damsak ta hen. Topa na lamdang damsak ta hen oh, halleluiah. Oh, Topa nong damsak ngiat ta hen. Oh, Topa nong damsak ngiat ta hen, halleluiah. Oh, Topa nong damsak ta hen, Topa nong damsak ngiat ta hen. Topa nong damsak ngiat ta hen, halleluiah. Oh, Topa nong damsak ngiat ta hen, halleluiah. Amen. Hong pia un. Hong pahtawi un. Kha Siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Lungdam hi. Cina tampi tak Topan damsak sitset ta hi. Eite damsak thei lo in ah, damsak thei Topa hi hi. I Topan damsak sitset thei ta hi. Ute naute, i vekin khatvei thu ngen lai ding a, i Zogam ading thu ngen ni. Zomi Parliament sungah, Kawlgam ah Parliament hi ta leh, India gam ah hi ta leh, leitung gam tuamtuam ah i kumpi nasemte, i gam makaite, i minam makaite adingin khatvei ei tengin ah Mosi bangin khut lamin thu ngen dih ni. I Zogam cidam nuam hi. I Zogam khangto nuam hi. Zomite i nuntakna Topan hong lamsang nuam ta hi. Khatvei Zomite adingin kumpi nasem, aw, gam le nam mi makaite adingin khatvei thu ngen dih ni, vekin thu ngen khawm dih ni. Thu ngen khawm dih ni. Topa mai ko dih ni ei, halleluiah. Oh, Topa nangma nasepna ka mu nuam uh hi. Nangma minthanna ka mu nuam uh hi. Nangma vangliatna ka mu nuam uh hi. Nangma gualzawhna ka mu nuam uh hi. Oh, Topa nangman na sem ta in. Ka Zogam uh hong en ta in. Ka Kawlgam uh hong en ta in. India gam hong en ta in. Leitung gam tuamtuam hong en ta in Topa. Hong pua ta in. Hong zun ta in. Zomi MP te ading thu kong ngen uh hi. Oh, Topa Pasian kumpi nasemte, gam le minam makai nasemte ading thu kong ngetsak uh hi. Topa na nasepna lamdang koten ka mu nuam uh hi. Na vangliatna lamdang koten ka mu nuam uh hi. Na gualzawhna lamdang koten ka mu nuam uh hi. Amen. Leitung bup a om Zomite a dingin, pilna sinte a dingin, hauhna zongte a dingin, leitung gam 35 om Zomite khatvei palai semin kiko in thungen lai dih ni. Halleluiah. Oh, Topa Pasian, leitung gam tuamtuam a om ahi Zomite, sangkahte, oh, Topa Pasian, hauhna zongte thu kong ngen uh hi. Nangma minthanna, nangma vangliatna lamdang kilangsak in. Na gualzawhna kote tungsak ngiat ta in. Oh, Topa Pasian, nangman na sem ta in. Nangma hoihna kote tung tungsak ta in. BWA nasemte a ding, NABF nasemte a ding, CCT USA kamsung nasemte a ding, leitung bup a om i kizoppih khempeuhte a dingin Pasian in Zomite hong it dinga minam tuamtuam mangvom mangkang hong piak manin i lungdam a, amaute khatvei thupha pia ni, thu ngetsak lai ni. Halleluiah. Oh, Topa Pasian, BWA makai khempeuhte thu kong ngetsak uh hi. Oh, North American makai khempeuhte thu kong ngetsak uh hi. Topa, CCT USA makai khempeuhte thu kong ngetsak uh hi. Amaute thupha hong piaksak ta in. Na minthanna, na vangliatna amaute tungah hong kilangsak ta in. Halleluiah. Amen. Hong bia uh, hong pahtawi uh, a siangtho vanglian Topa aw. Sangpen Pa aw. Sangpen Pa aw, hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. A biaktak, a phattak Topa kong neih khak manin ka lung a dam hi. Topa aw, tuni-a na mainuai kong kikona khempeuh a kohtak Topa kiangah hong ko ka hi uh hi. Tuni-in na tate kikona hong za inla Topa, na tate gen kammalte nangman hong thei ta in. Dam lo mite tungah damna hong guan inla, suakta lo mite tungah suahtakna hong guan inla. Amen. Oh, nangmah Jesu honpa le kong pang sang nai lote tungah nangmah Jesu le honpa, Amen. Sahna nangman hong suaksak ngiat ta in. Ka gam makai ding uh a te uh a ding thu hong ngetsak ung. Nangman thupha hong piaksak ta in. Oh, Topa, tuni-in a hun hong zawhsak na lungdamna ko in. Zing ciang le Topa, thai ciang ka hun neih khempeuh na man hong pi lai ding deih in. Jesu na min tawh thupha pen thu kong ngen uh Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. I vekin a halleluiah ci-in a sagih vei Topa tungah lungdam kohna. Satan in penalty hong sut in a, ahi hangin a goal lo hi. Amen. Topa tuni-in a eite zawhna hong pia hi. I Topa khe pungah kei mawh nei hi. Tuni-in Jesu honpa lukum pan ka sang ding hi ci-a khentat a, a mai-ah hong zuan Topa in hong piak manin a i pawipi gah pha hi. Amen. Manpha hi. Amen. Vantung le leitungah lungdamna sang penpen, mawh nei khat in a mawhna a mailam a tel sang lungdamna sang zaw om lo hi. Tua sang i lungdam nading zaw zong om kei. Tua ahih manin a Topa hong piak lungdamna tawh halleluiah sagih vei awng in tuate, khut beng in tuate, kilen ziahziah ding hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei.